2BACR Local Community Information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. O te taitonu wa whaai fole lau te fole moana. I le mana manga pa ia le atua na alo whaiva iai au na le atua iso se whata whaitaunanga. E manatu fo i ua sa saa wha o ti le uti o le whaimea. A wale whaatapena ina o Samoa mo atai au le ngaluenga wha le whaatuatua. Ma lo whaatai ato sunga mo le ngaluenga tālai. Wha malo fo i le tapua i le malo le ATUNU'U. O le foi wa matalia le waunanga le Maota Samoa vi ingo le atua i LENEI AFIAFI le asamuni muli luas funu ma le malu aprila lua fese funu ma le tasi. E o lofa mfata alofa atua i au na TOFI le atua. Le au whaaripenga la wafionga li sea whaalo vaumua ai meise le presteno le auso felfani ya Maria vaumua. Le mawalungo tau si matanga luenga le ekalesia me tisi mna yolata ufalitua. Whaatalo whaatu le anganga whaalo alo malo le soifua manuia. Malo fo ili fo laulangi maa whaatalo whale pulo le autalavo Raven Siaki haini ma le whalitua ya muli ya uma. Le skolasipi fo ya le kalesia ya Raven Wasele. Tupu fo la sale lua whaatalo whaatu le anganga whaalo alo. Whaatalo whaisunga to ino le kalesia e whakasama na yolata ufalitua. Le paie mawalunga o le o sunga e whawhia ngainga mana yolata ufalitua. So se kalesia le e whakasa whaatalo whaatu le anganga whaalo alo. Lupe whaalelo le tala lele ia whionga pātele kovia lui. Pātele mpātele pa ia le tu ainga sāre e kalesia katoliko. Whaatalo whaatu le anganga whaalo alo maa lo le soifua manuia. Whaatalo whai au na tofia le atua i le kalesia Assembly of God le tu Palangi ma le tu Samoa. Maa lo ngā lue nye yaso au na le atua iso. Fea lava se whata whaitaulanga o ala atua ila utapua inga Samoa i le atua. Ma lo lava le soifua manuia i atau sunga mna i otau whaltua wale maa ua fo iswafa whata whaitaulanga. Le kalesia asofitu le tu Palangi ma le tu Samoa i tapua inga le asone nafi. Ma lo le onasai, ma lo fo i le tautua i le atua. Whataalo whale ni rao sina si o tātou ATUNU'U. O e olo tapua ia whaiva o Samoa i nei tamama tina mātua. Talitonu la tau tapua inga mamalu ai umanuia ai whaiva o Samoa i le aso ma le aso. Ma lol tapua ia te o tau mātua. Tonu fo i le soifua matua, ti ngar soifua matua o lo ua iai o tau. Ia vea ia musika o le ALALEO nei, se whaafiafia loto mo o tau mātua. Whanau manui le atua maua pea le malosi ma le fiafia ia te o tau. Ua fo ina ingalo whai mail fo mai o le tele lava o lo fiafia. Ia o le umi fo ina o lo soifua. Whaatalo whatu le anganga whaaloalo. Talo fo i pa i o ainga, malo whale upolunga, whale tua matausi. Le mawalunga o Samoa uma o e olo alalam papa au isini Australia. O e fiafia avea le POLOKALAME Maota Samoa VIVIIGA le atua ma latou le tio whaafongafonga. Whaatalo whaatu le anganga whaaloalo ma lo le soifua manuia. Lau MAIMOA mai lunga o lau YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. Fia lava se tafol ne ke lope o lo e MAIMOA mai ai. Whaatalo whaatu le au onanga le POLOKALAME nei mo o tau uma. Ma lo soifua manuia. Ma lo fo i le folawilangi maa. Whaatalo whai Samoa lo iai a inga wo mai masani a mei se foi o nai whanau peleina. Whaatalo whaatu i le anganga whaaloalo i au nā le atua. Whea se a lalawhanga o lo o whaafale tului ai o na o tala in o le finangalo le atua. Ma lo on sa i tau sunga i whaafiangainga mna i o tau whalitua. Sau whainga ta mama tina malo lo man malo. O e Samoa i a salinga sua le tai au i le ngaluenga whaale whaatua tua. Malo le ona sa, malo fo i le tapuai. Whaatalo whale au mamalo si o tātou malo manana masiofo. Pale mia ma le whale tua. Le mawalungo le kapeneta. Whaatalo whaatu le minister kapeneta i le anganga whaaloalo. Whaatalo fo i le pa i o ainga ma lātou tama. Tama fo i ma lātou ainga. Le uso ngā pule mtumua i tu au ma lātou ainga le taima le wa au fonti.
sua ma le vai fanua fofo ma ai tūlangi sa ole ma sale au mua ma le launiu na sailua le afio whaatui le to fale ula le la au mana matasi ma upu ia te ole mot sa whaatalo whaatui le anganga whaaloalo. Whaatalo whai maftanga le SSIG le Samoa so whaatasi le laulangi atoa la wafionga tamaitai lo ia unasa yuni sa pono ma le mawalungo le SSIG so se tafal nei laulangi whaatalo whaatui le anganga whaaloalo ma lon ngā lue ma lo fo ile on sai. Whaatalo whai le anganga o la pi ma lo o la pi whaaftai fo i mo lau media ia ua malamala mai te lo mea sa pong sampo liuli. Whaatalo whaatu ma lo whaatu le maftanga POLOKALAME le Maota Samoa VIIGA le Atua le nei tūlao le AFIAFI. Whaatalo whafo i le tatou titi sal ma losi lau fitalainga mo talo ma le tausi a mai se fo i le mawalunga le pūlenga le titi sal le au pepe na wafionga le au pepe ia whapea fo i Kristu ia ma le tatou ofisa whaatalo whaatu le nganga whaaloalo ma lo soifua maua nei asa muni muri. Oe mal tu la fono la wafionga le sao le ota suatele tu fele mai sala masiofo le sunga fo ia su a Vivian whaatalo whaatu le nganga whaaloalo ma lo soifua manuia motunga afa wha le nganga pasta manuia Samuelu malfaltua whaatalo whaatu le nganga whaaloalo le nei tu lao le aso. Io le wa amatalia le POLOKALAME Maota Samoa VIIGA le Atua tu sa o atu isini Australia nei. Ina was fulmale iwa minute wate ai nei le itu lai ono. To wa to ina lo fita ma futa mai sa mole nei tu la le AFIAFI. O le fionga ta pa fa sina ya to le foa. Lua moa to le foa le lua. Mai vai puna vai maunga ia. Fa sto tai ia mal tato insinia numero tasi ya Mike to le foa. Malo ne tangata ilinga no ali tia sa vai inaya. Mai sala ilua savai solo lufi fale apuna mamoa moa to mantua le fatalo fa ye o lo mafatia pe ngase o tino engalo lava o to ya so mal fatalo fa ya tawia ina ya pa ya tule anga le yo le atua e ala i musika fa solo ina tule ne ya fiafi POLOKALAME Maota Samoa se fa fia loto se vai la au foi pa ya to fina ngalo mawai se si fa siringa malosi ia vi ia ile atua ila na pule fa soifua ia te tatou uma talo pe ile atua ina ia maua le malosi ile nei tu lao de taimi ma so uma o e foi o lo MAIMOA mai tono fa le pui ve ia fa salanga fa le malo e toi fuata ina ile ola fa le fa tua ile nei foi tau sanga o tau wa tatou iai fa talo fa tu lai le nganga fa alo ila wa fionga le tapau fa sina to le afoa lua moa saia to le foa le lua fatalo fatu le nganga faaloalo ta fo ila fionga ta pa fa sina o e fo into inatu ia ia o le tonu mai pe ia po le tama fa sau fo ia le tu ia le fa ululunga fo ia le ainga malosi ia po la fetalenga fo ila ulo le taula niu maloso i fo manuia malo fo ringa fia nga ke ai ro kai ka o le va kur vai la au le tu atu de vai la au e te se leita ya alo yo saunong e lo o mano fakaro ya fatala fatu fo le nganga malunga va ngal fa fonga anga le mamalo le ATUNU'U ia e fa pe ia sunga fa fe ngainga ia mi so tupu na tu fa au mo to fa tawina nga noa le wa fa ta lo fo fa pa i fo i te lo fo ia cha ia de nga fia la valea me se lava ia tangata mate tua fia fa fonga mai te manatu le wa pa ia ia lo si fonga malu ia fa pena ona pa pena na mo le tato fo ta inungon e wa o le te sa no atu mo to talatu ala fa no longo mai ina mo le fo ta al du nanga fo ina e ta waila o matata na ia mai pen fa pe se mem fa ina fa ata mo fa lo fa to fa fo ia e fa to fa fo ninga no wa mausa di wo tu mausa yo o mai fa va ia ma do fo se fo do fe no ta sala me ta li la vala o fia ia fa va ia e fa ta lo fa fia le maru de tunu wa e se fa ta lo fa ngane manata fa u o le te lunga le live e te tawana e matata ia te le fa pela te le matata ai ta tau lava
na e matataata a faile wa ai me o vala matataata na po me le fa pelo a ia o lo ai tutu i laro lo matataata ia mano se fua ia nangi manuia la wa fiona tau sala o tau sala tatou pokalame ta sia tau sala tatou pokalame lo fa pena na fa me melo mai ai la fa fonga tai tonu ia o nei aso le noa ia o le aso ana nei matolotu na fe nei ta fa mato lotu o le feast o le divine mercy na fe nei e lua la ia olo po le ai fo le kaungalo yo le o le a foi o le o le to o le olo o le kolo e po le kaungalo ia o le sem kolo o le mena na o fai atu le tum wal mato falsane sale i mele fen mato lo Samoa i le mato lo Samoa la o lo lalo le puleanga a paramata i tangata Samoa ai ina la wo mana artivai mesi Samoa tu fa atasi mato o vai le tum wal falsa o le mena na mai tawan nei le fa pe sangwanga patele ia mai mau ave tumu e fa pe wale lo le sunga po le fionga ya patele sisi a wala fa matalai ia tumu pe fa na wale tua e awoni to ngau na la sisi mai patele wala no mu wai fa le si ko nga fonga le olo ativai mo ele ngatera pa e mo le mu le ia pa awa mu fa solo ato anu ngama mangai ia ele lua la group ke kelenga padi ma o ngela fela ko feast de nang fa malo i patel le nganga la patel ia tumu ai pe ele nga le feast day o le atumu na fsili na patel fsili de o le ha ele nei me o le Yesu le ngarof Yesu le ngarof ia o te no na pofisi me patele tale tses a ofisi me patele wow ka haru no la dim amenga le ko no nga de so of mobu o de fa no of duri mana ula lang duri a va pe ke yo so ko dim nga malo fe fa ben patele le yo le fisi de tu i de nga rof e andang ka fele la lo dim o fia tali ya de fisi ya la ene me o le Yesu nga rof ia nga mai fare lo fe mo fia tati ko lang fai lau tali se fa longo pesa o so wala nga tau na tali na fsilia patel e ka nga kala o kati e le ka nga fia ele se me o ia mo ia nga fia kali la ya patel o lo fsi me patel e le kali la se la o fumu a o lo ke fuduri o si no ngalo lima o ko mari dalo ke welo me pakele ele ngaka ke o fa me se kala fa fa ai ko ke ngia ma o le ke kai yer mo ko fa pes no winga la le Italia la val fsile pate ne ai ele fsile pate le Italia tu ses ala o fsile me pate le se fa le la o no fio so vale fia tati on me la tupu ko me lo lima ele se me la fi kala me fo ele dei nang ole mana ole tali vai il tino o lo tani fu e ta ya patel fang patel o lo ti vai messi o le pui le ka de skia no winga pui o la tonga venga o le pui o Yesu Yesu le tono le kapenato le mele que tono de falsa lo pope e na o Yesu e finga de ko de o le laknga venga la o le kakalo pui a wangi Yesu fa ia satan e se na fa matanga patel o le fistang e se mele se no mafofa e tali na avia le te tali to ya te ona na lo e fie lo ale a te no por la tali na sa finga le patel a te lo vele mana patel tali tu ses e mana ia le fa winga ina lo fionga le tali o le fsilia patel o le pui ia le ni kadeskia li kadeskia pe o de staunga ngol tino Yesu tino pa Yesu kusan la ngofia kadina kadinga ava ele se sing ele melo ke mafo mas pa melo le sa ngapa tele o Yesu ai ko sau angalof no e luango o mo fa pe ka si e ku dun ko ku dal ya la wo ku dal amangi lo si e ku dun bo ya o lo di Wai. Ela esa o ia fsile patel, fa pena fo ela o ia le fionga ia patel. Wa pena o tau fo ona o mana malama po le ale wingol na mea o le
Yesu le anga lofa wai so se mea lava e tauna ia ilo na winga Ie, e peia aunga le tatalo, a e join nei konga mele ka o le tivai mesi, ka kia ia le winga o tivai mesi me menga, a o le mafukanga kakalo, o le kakalo i o tivai mesi, a le melo ke doai, o le wish, o le wish le iai, e se le ngau o le mele kakalo, a o kua maina le kakalo, e le sava vatia pio nenga ninga au kuela ngo fefe au nge e sa o ia le sauna nga la wa fionga langa no la vea ai e le me na fai nga luenga ai tele ilo se me na tup ai o mala mai fo e o la e pisa ia tala i tua la o papatu se va ne le fa fonga mal la tunu ai ka ke le ilo ai to e sawal tala ia to e ta mai ata ita tangata ane e anga le ai wo fai ese ka wa imi sanga me fa pena ala tata fai nga luenga ngungu ata ita ia ma o te winga pa pena i pe ia fo me le tata fa sanga ia nei ai i fonga ma kua yo tangata au kai kai o le va henga le alto e kalesi ai le ona fa no ai le o le loto o wa ye isi tai au tata tilo atu o mai la matoni ngai mo male pai ana fa apea la ta ita se tangata fo ile full le ma ye ni winga fa apea nga mai au kuku le ye kwa ya te o ya va ai te ai male ke va ai ma walalo ye ko inga winga fa apea ngai ai wal matutu au tangata ese fo ile ata mamai ai ka va ai ko ye po pengi ma wala lo lava ila o ai ina o mai le tala fa pero le o kwa ese ala le me le male kulanga le ia ka ki era kunanga ngalo fena tausala e de kaudia ke le vai nga o le kaudia o le mini nga fai a fai ala ke vai o ia e o pau ke vai ai le ave se ai le focusing o le ka o me me te vai mes pela le ke lo mo con wala nga la fa pe fika ke ka fa se ai e ka ai a o le vesia e le ave se ai le mamanu me te vai mes le rang fa ma patelenge i le fam kana patelenge le pela fa ocupa me ko fisio ala mafuka ma Yesu e ke mafuka ma Yesu wale kele on melo inge wale inga ka yo ia me ko fisio o le nganga la le fefe au le fiona patele o le fa sa o me ia nena we tau me sa le ia lo fa sa ko kusa foi mo fa sa ala nganga e kia e le ve ma me o le se ai le ka ma le nga o le fo ia ko inga fa ko nga fa pea ka kalo pui le ka reskia o le mele na mi tato manga o miangi til ka kalo wa na mi le wal pa wale o le me tau te so ta ia male atu o le tatalo ia vai foi lá o le mele o foi mele news le ngafi le mele ngafi pe pato stusa foi mele tata norte vai messi vai vele foi disma ftanga tatalo ale o Samoa le ka o le worship center es el man nei o le ka desia ngano o le tua holy year pe faia ale fa lave o le foi ma vai me le tatao na pe la pe fa pe bina tutusa o le tu saila o mela le te loa inga nge kai ka inga kai ya ma ai meia le se le wa ka le nga inga ai Yesu mo nga venga le ri le nga vinga la o nga venga le ri o le sa o le fa nga inga nei ai o lo ya sa ka ngi kokon o sa o lo ma ko na ma ko inga le ke sa ngoi o sa ka ngi nga lo nga vinga fa ke a mo wanga ke fei se mali so ye ko ke os la kala ka Yesu fix mo sa ka nga i ves fa penga fa na melo fa longo le mangi o le mai nga ku spa i em lo la fa nga ai mangua ngi me fa ka va me finga le wo ku vo ka nga ka smart vo fia aka mai fa se ye le mangi o le au nganga le pe foringa mai o le aka fai ai ya ku ngi mo ki apolo ala sa o le lok ko so Yesu o le lok mo da mkanga sa o o kanga ka ye kua ya ngai mo se fa kwa me la de ke fa ma lu ko le fion te sa o le ya lo fa sa wo manga kua ila lo fion ta pa fa sina le sila angen mo saula le angen o so ma ko dio angin nun ka ye angin funga de fusfusia li angin pera le angin fusfusia pa uma
Saulole o le angelu ma le lisi la. I. Le lisi la o saulole o le angelu hafelo fa hafelo fale o le ainga na le angel. Ia wa fai le tau maftanga. Ia moe lo le angelu wa vai. Oso. Kolo kulo ala valo matua se i mai le pepa i kai fa pepa le angelu sa mai. Lo makua se i mai pepa le angelu fai ka kala lo makua. Ma le va ia ku ngolo makua. O lo ngai ngoa lai moa mua i lunga le lisi le angelu a. Kango lolo makua ko kolo silo ngai ngoa ai fa piko i lalo a. E kango makua ko ku pepa le angelu ala ilo le angelu. Wa lo fa la le angelu le ainga le malo matua le angalewa tali le ai na fa inga malanga. Ya fa mai ale lisi le angelu. Mo me o tangata le la fa si o tia ona le a. Wa over la ko a mi o le poima kulanga fa sakangi fa penga. Fa mai lo le ia le tala ale angel ia o le a tatou lisi o le a mata mai lalo. Ale o lo maku. Ko ku lo le ko. Ale ko ku lo le ngolo maku ale sai. O le ala wa ilunga wala ise faole tanga mai lunga ku mai lalo le ise faole tanga. Ia vai da oi. Lesa ole anget wa. Pa wala matua yo masise. Alesa ole lisi da net. Esa oi le haunga le si le fai la haunga nga ka mai kiki. Ore o matua le tangata. Ia wala nga le ka ke ia ilunga o la haunga la nga le nga sa ka makala mai la haunga ko kalesia. Ya. Ai lola ia le o la ngare. Fai kau ku sipa ia mai fenga inga tuai o ka wa uma le ngai ku lenga. Ya fai kau mar ku mai fenga inga fo. Ya alu fai kau le kalesia. Nei la fa tali le kalesia se la unga le a tutu ala unga le ngai ku si la popo e luo o man fai ta. Ya nga uma ta poni mal tu sipa ia fai mai lo mar kala fai la. Ya e kalesia. Mai le fenga inga tuai se ia o le fenga inga fo kukusa mea umanga alula ia ho fase ai o ke de ia kwa ai fa ko enga nga fa wa bela ya mado o ke do denga o le wali kaya ia fam sing be wa levo wa mafofau ni menge o fam singong wa kakana ngoa o le fam sing sili la le o kia vasu support ya o le na mata i lo na saunanga fa perto ina ai nga balo ia to filau inga wa TOFI a vem fam sing sili fa mai le tala to ina o to filau na fa mai ele taun e fam sing sili e te dauna e fai fe au ja, maar toen niet voor je 5 jaar. Het tussen de 9 jaar 5 jaar maar van Sin City. Zoals 5 jaar was. Ja, fijn lijn molo cola o oor van Sin City. Waarvoor je ngata ai me. Van Sin. Eu ia isi mau van Sin pe oor. Pe ja de cola. Ja, be no oor van Sin City. Ele ku fa nga. Ale wa no ia to filau van Sin City le ja te was so. Et tawon e 5 jaar. Ale wa no van TOFI to in van Sin City. O meno tu o ia o ka se ke leo de sauri nei tamari e tel leo fa masino o mea ia te va ia pe ia u fa longo wo mai foi resort o te fainga le to inole o lana ngalvenga o le mafo fa i de bader te ave o fa masino le tu i lumo fa masino ia le lo tata no fa masino sit le kola le o fa ia dus la fa tu sai to tele au fa masino le fa maoni le ia Leo matemi famsino le tonu ia ta ia famsino le tonu I wish that le tonu o le mena matupu o a fa penei ati vaso ia mai le modianga le to ina ia me to ina ia wa pule le uma to ina o tele ia mau modianga to ina wa fai fa peno le wala la mai modianga to ina o se la pasen ia tu mai le loia tu me lo ia fa pelo lo ia o to ina nei o ia mo ita talo don karesia ia mata lo tar sanga fa fa mo mo so to ina ia to ina nei o ia le 7 fa mantunga
o do ina nei o ia na te tano fa ko meni o tangata o fa la mai nei e tustusi e to ina te vaso o mena o tupu o le tele o i tu le lei o to ina wa mai nei le tu le na i lo fronga tau sala a le lisi la ia te leo le soltu la fona fai leo ma le lisi o tu le lo mai le lo ia o tilo te vaso fa pero to ia to ina ia mo le le to ina o le lua se furu tau sanga te falpui pui ai mo le inga ia o tilo atu yo tu le ia e te tau sinu te fai nu fa le ia e tatara lo fai poponga ne na fai popole yai ia na e tau tua fa mauni fai fea na e alu yasi i fai pui me o mai e tu leina sau wa fa belo le tana te verso langa lo tana lo li taia le fa msina o le moni ma tan vai ono i tu le leina o le apa mai ia i lo fa salanga lalo i le lima sina no fo vai vai pa mai nunga dos furu no fo vai ko ngofo le mafika e se manga ia le o le papalengi e ke se sea ia le leifoi fem no winga ai oki pe ala fingo le ku le malo pe usu fongo poliana e la kurunga ki no malo le tua wa fe ngai dengi mai lo le o me le kono ku kamakau sau mo ku leanga me o ni fa pe o de mo de tua me leanga o manga faia lo mo ko kolo ku lo lo fa misa lo fa mawolunga me o mangi o lo se leanga ya elang mu wa ko ne si lai ku e omia ku e pa lo ku de leira le wasa wa ngo minga na fa msingo le me ko asi de sila la le ku e kele ko mele le le minga wa mangongi nga le mangongi le rosa i ole heaven mangongi ko le ku mo kwa le nga fire fo ya le si side le lo minga ya wa ya ro le afi fa ba o le mena le fa ki ai maua o le ke limas full paseng lo minga wa ya ro le afi fa mama o le afi langa sia mo kan Samoa lang le mo ka ko ku nga no lang ka ko mala le tu o la ke faya me lo mau kingo mali mau tino o me se mai faya le se Samoa le fa nga mo lo ke siang o ke le mo se Samoa fa penga ke le lo le tu le nga le mo ka ko le fifa ma bangala Samoa finga le nga du ku le ko le ngo le fa mala ku se me finga le ko li wai pe dongo minga le ave de code for pio ko ilo la ku le manguia ia wa sao nanga le ka ke dunga famsingo le meton o le talalana fa tu sa tai le meton o famsingo de 50 de to ina le ti va so ma ne yo tama man malo todos fu mo tu puta sanga o ne tofi tofi ta o le tunu ye le vo umbatu tama fa mauni ye ta ilo poi tama ne asa lo ti fa longo tu pe ya lo kama o la pila men se mbese tama sini fa le tonu le oso mai tonu o te tali tonu ya o le lo amanan fata ta tonu te loa o le fa pe tofi al palmia le minsta ngana yo kien le fa pe la fa me fu de sunga al palmia na te le i no no ina smus musunga po ai ke kel ko ngame ya ka ilo yo wa la ngai kele musunga wa o le simus musunga le nganga le ya ala wongo fo itangata me u fa pe o musunga le nganga le tu ya ma ko le la wa fionga ta pa fasina kele yo me ai tu a pa lo kan kofi kongo le kalesia e mo fa pe mai da ona le tu ya o le mea nga o wa fo nga musu mai ya le nganga le tu ya ta ya ele umia ai o kinga kofi ya isa ai longa musu nga sa o le me o mea nga ia e kere ki nga e mafofowinga o mea nga fer tangata o le musunga no fa kwa o le musunga nga pa ia te olinga no ale lo kanga fam na mak la sia sa o ku yeli siva nga lo kola ya o le musunga nga pa ia e o atu le musunga nga pa ia e vatu le tangata o leva na ya te leva na ilo mafofau o leva na tape nai a le te fa atadi o le askan sa o le se tangata te le maram mai fai mana ia toi la fai me se confirmation po fa mau tino mai o mena tan musmusunga lo ngowinga o lai kongol ma fo fol palemia
Se tangata e ka kauonga a whai ara le sau se si ma leo mai ia whamakalanga e confirm mai. E le se mea nonga winga la e se ar kangaka le mawhawhau ai e se le kangaka ka kaunga Aia te au ia wa ula ta lau e stau noa lau fionga tapau whaasi. O te amen i le mawhawhaunga o la api. Wafo ewa i le watu usawa i ai ia le tangata lea e na te tau avenga mai le taimi nei. Ia lona wing. Ia o se mea ta usawa fo e mali ta tau lea mea wai ai ia le sui la wai ai ne. O le whamasino le tau e veto fi taimi nei. O le matuane lei o le whamasino. Whamasino le sao e se mea whala tua. Ia no inga la sa o la api. Ia au si la whamasino i tua ia te lo fo ele lei fo ia ai le mfaina fo ia tu wana loa ia la to lape al famasino le Nelson le tu la mai te mine e tau ver tofi o te le lopela me le musmus lo le nga ia tu le pa al tato famasino tonu ale e suierto ina le vom ia la se nga mal famasino male si ko inga nga ko inga la ile yoki ko inga ngake ia wa halu nunga langi oi son no kusama elia Walu la ia no miti po e noka walu la ia no miti mo na mafaufaunga mai la ko inga e laku e lua ia lenga lai kauku lei mai o lunga malo langi o le lenga umia lai kauku lei e mo tangata lai o fuli pulo la nuti mo o le lenga la ngal makua kauku lei la pa o le lenga nga hukum le si lenga e kaule ingi kangaka ai of papa ia tangata na e kaule ia ngis o le leina na mai alu lola ia le o le to ina le alu tilo i le leina le po ia mau tangata tautu le mai le lenga le ia so e kula ia le o le piko iluma o le faila kusia le kale sia oi so ia fai mai lola ia le o le tala tangata oi o le ala mea wa e kua i ngei lainga o e fo i o le 5 tau matau o le ekalesia ma le kako faife au ke le mea le leie ke faia a le ke ku i le leinga lea fai mai loa ma le kala fai lautus a wei ke pisa o lea fo i sa wei kua ka faife au ane mea la lea ia wei eskape senga e memoria le la o lo me waru faife au nga waru invest lang ko pe ole one coin waru invest le bank le ole one coin ai se pese na mo le toia lo faanga mo o le malo Samoa uma o lo mafuta MAIMOA mai mai se fo ina ita mama tina matutua ia mai se fo ile tofa ya ti o tala semi fa tai mo le fa manuanga mal fa ilo mai mo le atu lo faanga ile misi lava le lo fa atu fo imo laftalenga ia fa pe fo tausi ya sia male no fo halo pese lea mo le atu lo faanga ile sunga le usoali le sunga ya tu le epa fai ai mal fa le tua ya maunga mu fionga le alo sina ya futiano mal fa le tua ya ana rosa fa amoso fa leono sunga ya pupu mai mal fa le tua ya taulupe afa masanga tafinga mal fa le tua ya ola itai afu alopeni mal fa le tua ya yuni lisa ila lio anesa isola tu vai fale ya mai se fo isera ma seminantun so itamali itau fao ai ono fu amata ai sua onge lua pese le mo le toa lo faanga mo oto ale eva tula le pese o le tatou fasilanga le alanga le wa tati ayo no mal fasilanga le e mo mua ona o fatulo watu Samoa i lau faafofonga anga i le nei fo ia fiafi ai fa pito au nga fale nei fasilanga ya no matama fana ale nei nu o sinamonga wala awatu ai le anga mawalalo tama whanau a sinamonga o lo alalam papa au e sini nei e fia maua sa tātou whailoa ina i le asto o naia so wha o le masina o me lua fese fuluma le iwa i le itu la es fuluma le lua i le awa uli mafua anga o taunu mai le tusi mai le whaafia ngai ngā ato ai ma le laulau a fono le tātou e ka le sia e whakasai sinamonga o le alaleo o le whaatala ula atu susu mai matala mai au tātou mafuta whaatasi i le aso. No fuanga e whai ai o le se lauma le 5 Holy Drive Teen Park, Blacktown. Whaafso tai mai le telefoni o whātolu wha. Tolu walu 5 wha o
o whātolu whā, tolu walu lima whā o, so tai moe to o kesene ai ono, ia po o fua lau tupu ola saini, ile o whātolu lua, whātolu o fitu lima, o whātolu lua, whātolu o fitu lima, ia po le numera lea talo a fulu tino whiangainga, o whāli malua, lua ono, iwa lua walu, o whāli malua, lua ono, iwa lua walu sainia le maftanga alom tana mawhanau a sinamonga. Ia a whaila oe e te sa e soifua i sinamonga, pe pa whanau sinamonga, pe e te maupa olo fo i sinamonga, whautangia mai le tō whasisilanga, e pe ona whasilisila atu. Ia se taimi oiloma, so ta ia tu fo i le sui o le afioanga, ia wani si whamatalanga stele, al pese le amo o tau Samoa. Si fonga matango fio le ekalesia e whakasa mai funga le Samoa taluai o lea ua iail tātou māloi lungo le laina. Whatalo whatuai le anganga whaaloalo lau sunga talo a fulu tino whiangai. Mālo lava le soifua manuia le nei tūlao le AFIAFI. Speaker tēnā. Ang sai me lava talo lunga lenga. Sai me lava se e. O mo mai? Talo? Ya le talo? Ya. Ya, dia la fatalo fatau sala. Ya le lei fatai. Ya, malo lava soi fo manuia o le wata ia lunga le leina talo ia ai. Sau noa ia rau. I te leo le tūlanga le wai ai o le tusi dea. O le tusi mai le afioanga e mānea lava. Whaafonga mai le afioanga. Ia o lo e whapenaona e sau noa foi lunga. I le tūlanga lea, lewa o mon whasalau tusi o le afioanga mai i Sinamonga. A tuat nea wanoa e whapenaona e toi whalau tele mai le tusi le po whasalaunga lea i lau talenga talu na folu. Whaafitai mo le avanoa e lau fionga le pulo le ofisa whasalalau. Tai lava. Le
sina ia mana foi fatalo fat foi ele tau sala o mafuta le tula AFIAFI ai le ngata le o fa fonga asi o tatu o tunu o lo maole nei fa sa lo ngai lo le ia ma lo so i fo la le ia lo sunga Ia whaftai lava nganga maununga lava fia lava tātou pokalame whalawilo atu le mamaro le atunu. Ai mese lava ia tātou a fioanga. Tai tonu fo ia ono tūlanga o fio soani. Talo o le fioanga le sinamonga sa o lea a. ia le lei whaftai ia o le fioanga sinamonga. I le ekalesia lea e whakasa? Ia o le ekalesia e whakasa. I so matunu o sinamonga ia. Oi le whaife au neto ekalesia talo? Oi le sunga whawhi ngani? O Larry. Ia o le sunganga di whawhenga ia Larry to whaiono ia mare wharitua ona lo tau sia nei ia sia mātou e kalesia i sinamonga ia lei e le o le alavo mātou te maramlama le tātou tusi ia ele itala le ave i tusi ai foi male tusi na mai sunga whawhenga ia mai e so whasalaunga whalawe tele ia male tua tusi o lo whairi whamoe ia ma telefoni ia toi whamautu mai telefoni ia mo to ke sene ia fa pe fua lau ia fa pe na maua le le mamalo tato afio anga sina monga ile tuatu si tonu i Blacktown pe ona ia ma fa sa lau tu le maninga noa i te mo tato pokalame ai talaia ia pe su foi lau sunga flufi ia na sa noa ia ai fa no watu ia le fa tai mo le noa i lau sunga ia te tonu le na ua mai ona fa ilo fo ia le tulanga i le matu tu si fo ipo le fa sile silanga le ni fo fioanga ia e mo no to fa tu lo sa mo le fa fonga le nei fo tula le fiaf ia e fa bito nga fa le nei fa sile silanga ia lo tama fa na ua ale no o sinamonga tama fa na uma alo fo io se matu no o lo papa au ma la la sini nei ia e manatu o le ua mauti no ma to si le fia le tulanga le fa salanga fa sile silanga le ua mai ona fa malele atu lunga o le tātou ALALEO ia tana toi whaamanatu atu whaamole tama whanau malo sinamonga ia le tātou mafutanga e wala au toi male nganga whaaloalo i alo matama whanau sinamonga tātou maua se whailoa inga pe tātou whailoa ila stona i aso wha masina e lima rua fisu male iwa aso asau le stona i le se furu male lua i le au auli ia ole mafuanga i o si le fia o le utau no mele tusia si o tātou whawhiangainga ato mare lau a whono le kalesia tātou e whakasa i sinamonga i o le ALALEO le whaatala ula hatu ma wala awatu mare nganga ma ulalo ma whaalo tele i tama whanau e sumai tātou mafuta le aso wha po le aso tona i lea masina lima rua fisun male iwa le sfun male lua i lea uli ia o le tua tusi o le no fuanga o le se lau male lima Holy Drive Dean Park, Blacktown. Ia ia nisi fia malama tili po nisi fo i ia ona fa afso tai meleo telefoni na lo ilunga. Ole o fa tolu varu lima, fa se lau, mo toto o kesene ai ono. Ia po le telefoni o fa tolu lua, fa tolu o fitu lima, fua lau tupola saini. Ia po le o fa lima lua ono, iwa lua valu. Talo a fulu tino fia ngainga ia mo nisi fia malama tili tātou mafutanga mal no fuanga whaiai ma le tūlafo ia no e whakso tai meleo numero na tolu wa whaalau ilo atu ilunga o tātou whasisilanga le ne tūla fiaf ia sa inia ma le whaaro lava ia i mātou o whanau po tama whanau o sinamonga ia mo whai ona whai le nei whaasalalonga ma le awa tele ma le whaaloalo ia maro lava le Malo lava fetalai. Malo foi sa no le filofi tal tonu lava leo fa fonga bai le malo si o to ala fanga o le manai lava o le tal no sa o mai tama fa na o fa fonga mai foi malo si o TATONU'U i sinamonga le la ma fa wa atu mo le fiona tau sala ia fa sala wati mo neva eso mo leva yaso ia tātou te so tai tele fa tai fo mo le tali mana o le nganga tātou pokalame e le ngata le fa sala watu e manai lava le sa no sa o mai lava le sui le nu fia fa longo foi ma malo le fanga i la to lava sui ata toni e mania le fanga fa mo leva yaso la tato to file mo ai pe ia mo me ia lo fa anga de sunga to fa fenga ngalo ia tono ko e kale sio mo bank ia me se foi ia wo masan ia tato fa ma vai la ia ia mo le atu le ia lo fa anga
tamawhanau, alo mo tamawhanau o Sinamonga lo whanongonongo mai, tātou wheroa ile. Ia mesi fo isa mātou whawhia ngai o Rupia Paola ma le whatua I mo bank. Ia, tau pule ola le angare leo le tua, tātou mawhutanga le aso wha. Ia por le aso le aso na ili sfulurua le au tātou mawhutam tātou wheilo. Ia ma le avatele ma le whaaloalo, whawhutai mo le avanoe le o whionga. Ia, soifua ia. Ia, soifua. Mai manuia le piafi. 2BACR Local Community Information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Toi lua minute ona tāleo le itu lai fitu nā tau whaafonga mai I whaalinga po le whaasilanga fo I asi awhioanga lea mai Sinamonga. Ia, ai toi whaawau atu fo I se statement, toi whaamanatu atu. Ia Sinamonga umalawa o o loo maua mai nei whaasilanga. Ia awa te misia le tau fontanga. Ia, I le nawa ia so pei ono tau whaafonga. Al pese lea Samoa, mo le toi alo whaanga mo le maftanga Sinamonga. Tasin minute o te ainei le tu lai fitu ia taluai o lo fatali tato so ta inga mal tato titi sal ia moli atua ia lo faanga I mafuta mai lunga o penga te whailangi le malo le ATUNU'U ia mai se foi o le mato maftanga le titi sal a le
SSIG i lau fionga le prestene ia malmawalunga tato SSIG i sini nei lofa tele atu mo oto al peselea e moli atu ia lofa anga mo oto malava lo mafuta mai. Whamenu te ua te ai nei le tu lai fitu i taluai lea ua mawal tātou fisota inga ma le tātou titi seal malosi le fitalenga i amutalo. Ia oke ia ai talupe istaimi ia on toi wala au mai leo le fitalenga i amutalo so ta i mai fitalenga i amutalo ia wafo i lea wanoa tātou titi seal pe iona masani ai. Ia ai mau mai pea le on sa i Samoa ia malau sila mai man to fo il tato fa la wiloa lea tato titi sel top up la luas fulu tala nga ilunga ia ona e sawa ile le sei e te manu malo e te ono manu malo ai le malanga nga i Samoa le malanga nga i Samoa e te manu malo e sei amatala ia uni tato fa moe na top up la vola telefoni ia nga i Samoa luas fulu tala nga ilunga ia on sauleo lo sua false ia le lo lava le maua o nava no mana ia na asiasi i fua fo ile i Samoa tongia digital lo pasese ia ite asiasi i Samoa na yo tatou ainga i Samoa a mata ia uni se yo o lava ia te sema le au ngal tatou fasalanga le ia por tatou promotion le pe on tam fa ia digital ata fo ile ia o tau fa ala wiloina fo il tele wana soani mo tātou me se lava ia tātou le au maunei ia tātou tala au mafio atu i Samoa ia titi sea lava le telefoni e te anga iai ia family ina i fo ilo loto so tai mai mana ia inga ia o malanga atu i Samoa mafuta atu fo ina ia inga i Samoa me se lava le tātou whaala wiloa lea luas fulu tala ma wale avanoa i te sawa i tono se i amatala ia uni ia ona taul man malolea ia mawai fo i le whamanuianga ia e te ono man malo i nawhainga malanga mana ia man matango fie e a mata ia iuni se ia pa ia lava te sema awane i ngalo ia oe ma e whatamala i lea ngaluenga i lea fo ia vanoa mahana ia ma le matango fie ia taluai la lea ua i le so tai mai le tato company malosi tato titi sale fetalenga i le fonga mua le vai maunga to fa multalo al fetalenga fo ia va elua talenga le ava mua au le auto matau fo il pulenga telefoni titi sale wal fa la wiloina al company sini au setalia
ai mai se o atunu e mamao fatalo fatua ile nganga faalo nei tu la le afiafi mutalo malo lava le ono sai malo fo ile lava pale la futalenga fatalo fatu ile usianga tausana la usianga inganoa ya taina fo ile usianga tapa pasina le tema tu le fo ia foi o le tatou pisi fasalalau e mai se le fa'afogaga siu tatou tunu'u ia lo lala papa'au tonu o sini Australia ia o le avanoa lava ma le nei laolao ia ua faia o le matou maua lenei avanoa fa'aau manatu lava outou sa faiga e le paia o siu tatou tunu'u ia nu'u atuia fa'atini outou sala paia lava o le aufaigaluega totofi e le tua o lo fa'atuna paulia ma talapautu o se fata faitaulaga i tonu o sini ia matou te whātalo whatu fōi le te mo le fiafi. Whātalo whatu fōi le pa ia o siu tātou tunu, pa ia lava i tuku matamali, ia lava lea i ainga mo lātou tamata ma fōi mo lātou ainga e le usonga pule ma tu mua i tu au ma lātou ainga li tai ma le wāo fōmti. Whape whale motu sae, le moto le whale ngafuru ia soa ma le wai whanua fō mai tu langi sa ole masala mua ma le nanu sae. Lo whape fōi tātou motu sae, pa ia lava i lau nā matasi ma li whatui, au wa to o pulava le tama mino tele ma lo se fo maluia mai se fa fo anga se ta to no o lo ala pa to no sine stadia ma lo se fo maluia ina no ma to de po ma lo lava le sa no po na feta lai foi multalo na ngona fa le tino le fia le nganga fia le maftanga pe o tato mafuta pe vai sta tasi le ngata i lungo tato pasa longa foi o le titi sao mono tulanga fso sone le tunu ai mes level tato lava ba e masani ai masani foi le tino mo le mafo fa ai mes foi le au faron longo tato POLOKALAME lo fa funga mai le ngang maulunga le o mana e fata lo fa ia ave lu mo le tua a le ngang fia ia le vo o tal sanga atu e nei me fo o tupu foi ana nafi ia wa foi fa funga anga tama tina ia me se foi tato POLOKALAME e tatili atu ta POLOKALAME pe atu sa me so fina ngalo multalo fastai on te le lava vai sa tu le mai le nava ia so tu na ia pe na ona o le fai o le vai so ia le Australia sto na pe le na talento pa na po waiti munga ai o le fanga solo pe ia ta longa foi le super 9 ia le na ta aloia ia le au le so vai Vikings ia ai me se foi ia le si au mai sa vai ia au le tu tane ia le na manu malo le au fasalanga e fa pe fo la auto au ile ana Chiefs le te moto le fo na manu malo ile si au le na ta alo ia la nga fi fo le malanga fa tai ai tele ia le talonga ia ma ni su talong fa intampi o le talonga le Legends ia mai no ia Atua ia ma le au le fo MAIMOA ia le tu tiki fa ina le MAIMOA ia le na manu malo ai o le talo fa tai ai o pia e o tasi vai nga sa vai le tumtumo ia pe o singa fia nga mo au lotu vai o le tu le lo mai e me se le kali si fa ka sa i le fono i malua o malo vai aso le olisi vai aso a mataloa e la le na to tele ni si o lotu e la le fa au sa matu o vai lo singa fia nga le aso pa vai le aso ele to na yantu te loto le foa na molo avanoa e te po e na ile la fai pese le vini o le fai fe au fou la le ka le sire vini o le fai fe au o le sunga ya te sele tulu au ma te tu e atine ia o mai no o le vima ma fasto uta o le foi la na si ile no tionga le o te lai le tionga ya to le foa ia va pe foi le tionga ai ono ia ma to telo nisi la in sala ia ma le pepe ma to telo nisi ia ole voi sa wai o ainga i o fai au ia to tele malo le tunu sa wai le lo singa te ngai nga le vin fo ma to foi vin ta sile e kali sia e munia e to lai a ma wa e fon lai to lai mai e me sa pesena ba te lo foi na sile kia lo tio to la po ia sa tu mo ela ia tangata ia e lo singa te ngai nga le sa fai ia i las faraile ia le foi lana ile le lotu le vin ia le sunga le fai pule le sunga ai au ni amina ia malona ainga le le vai ia ma le totele le fio ia fui mono ia ma totele o isi vai pe le
ole mali ole tala lo sina fia ngai ngale fo tuanga ni se to ina fe ke opo ole o lotu nei ni ko ki ata polo o matanga ya aba pia la le wa mato ko te tau na ai paisa na ata polo ya ai te o to fa mana to listo ina te min sa no fa fo fa ki pai ai le la vata polo se le lo walo to fa ina ta le ni ala ai ngale ai i ai ho sa le vai o le tenisi e man tu foi la tu tonu o le pa na ile pia pa yo na ile tenisi pila o nei vai na sa tum o le tala pata ia le pa yo le fenga nga me se foi ya le tu o le si vai nga le tala pa no noa ia o lo o sti foi la po sa e pi o le fritu al presidente la uso ia le o lo tu metisi pe o tasila vai to te foi mi solo o wai o no le vala upa ione tua pe ole pauna ona vai nga lo tupu ne te minei ai ole tala lava I me lo tupu ne ele malo pena le ole vai nga le tala no ye tangata ia ole fsue ingale ale minsta o se kumano loina ia ma le minsta tnama mai tai ia mano uma so tai pe ole vai nga le ele tala no pe yeso na makwana yeso na makwana ia ai pa wale ia o le po ia Italia ia se filia o se tato fam simsili o le wa po iwa pa mai ia le sionga ia patu tia vasu ia le TOFI ia pio na tala na o melo tupu ai si o tato tu no malanga fa lo Maro lava le wa sa no me fetalai tu langi fa aftai te lava wa te lori no leo vini sa o ye le 2000 tan mai sa vini sa pu ina foi le lato MTV ia le no pi lo ia umai ia le fa no to ina mona uso le no leo o vini o vini em fa na o fa tu sa o vini fa to ia pe o fa tu sa ia ni sa foi ma kun se langi pe fa ita no nga finga le au tina ma ko le rival le umalava no la tu foi la vai fa wa de vale o le foi pese fatu ia ma le foi pese o vini a mese foi vini yo mo paulo atu nisio de sunga fa fenga inga mono alo I vini o se o de mea sili na mataina mo ma nei o e kalesia e kancho e tasi le leo tasi taupulenga a fa yo e tapolo o ma tapolo o te le noa e to te le ia le ainga e lo ia ma tu nang fa pena te le wona tu lo fa le fata lenga le tato pokalame ai te yo pe te vai atu e se va ai mai ia te afuina ia na fa malulu no ne ia fa tu o te le lopo ai oto ale fa ia mele o te mana o te alu esi nei ia manei le na la tu lo fa linga venga asen mana ia la tu venga o te manatu ia taita ia mo tu fa tasi na ia te le tau sau no le wa uloina ma sen mani yo le foi pese le foi tatu la to pese lunga tatu pokalame te le asa e ne tu la fa ta tele a mo le talinga me mana o tatu pokalame na fa fo le maru le tatu atunu ina me fo la valo tu tu me na nafi ia ma le so ia la ta wi ta pokalama sani mutalo ia la ta mata mai pe in swing tatu credit fa ila wi lo mai ni si me fo wa ya ka tai ole o tato results le na ye o tato promotional vaiaso lento na itu nei o le mati tu na I malo office fiti al vaiaso tu atu le vaiaso na lua o le ua mo mai tato results o vanga na mantu foi to lua ye la to manu malo to mi fu ti sao ya lo pa se te malang fo mai New Zealand ma Australia o tato results la na ile vaiaso tu atu e to dua ila to e to tasila Samoa al talfi al Samoa le mai nai Australia Australia o le numero le sa wol top up ina o le ono tasfa o li matasi tolu I vai va tolu ono tasfa o li matasi tolu I vai va tolu ono al numero Samoa le sa top up man tanga ina fitu ono tasfa ma valu fitu ono tasfa ma valu ai lua suta la Australia o le ua le ia tātou details o le tau so tai atu ia kisile el tātou ele ua manumalo o le suafa o le tagata le o manumalo o inai sini talia lo to vai ai to le poama inga noa o le suafa o pio sitina o Naomi Wisa no winga o ia lea no po
wa maua le vano e malanga fua mai ai le vaalele ia mai nai sini ia pia nei na wa ole wa umma na pala uloa lisi na ina tau aole le tiket ale tangata le sa man malo New Zealand ala sa i to Facebook le pena tfailan ia le wa man malo mai New Zealand o tarfi fila le mo tatou le o man tatou sa to les foreign to na ya alva yaso tua o le wa man malo ai le tinale mai sini ia malanga falo alo a telefon I te lole a whaafonga mai se masani le tinale ya Naomi Wisa ia mane lo fafso tai mo lo tato POLOKALAME ia po le numela fo ino no numela o fata siono lima faafitu o ta silima ia pe te fasala le ma te fasala o tu ia so soane fo le sunga ia Chris e chase le tato malo ia fa pela no tu le numela Chris e vili ele tinale a te loa e mo ma na nei po tai au ia te manatu ia tatu i ta whala ulo masani po ani krede o ia nei TAIMI ia wha manatu mai le maro le ATUNU'U untalo Whaftai olo tu mapiel tatu super seki le ia ili TAIMI nei a super seki te da pandos na iai paule tatu promotion fole o whanga solo TAIMI nei mole router hoi le ale mole masini e whaola le internet o le masini lea te iloa lea a whai whaatau ia le router lea se lau pasu iwa ta lai whatawina ele router ai mo fu ai le tolu su 5 gigabyte le tolu su 5 gigabyte ai tau fatau la router le ele i mai le masino apirila o le apapele fa ngaina ia le router ia ona fatau le mai fai man to foi le mai fai o le pe o le tongo po le modem ia masaneri i stanga tau TAIMI sa fa ngaina le internet o le mai fai na fa pi lau machine so pa ala le machine and now fit to iwa tala ai mo fu ai foi la totsu 5 gigabyte e foi na fa ngaina ai fa ngata foi tatu fa tona ila stones full of rila ia o le pe o paula o tatu fa la ulo fole ai o fia le router le pe o le pala te lona sa silsila ila utionga tona po ele au router le sa le fa ngane i solo waina mo le ale router na tu so le ngai o fa ile plan o le postpaid plan tong masina ale router le e tong ai o e pula o te me fa ngai top up pula o ia i so TAIMI masina te la o le vangal na pa ai afa pe fa ile postpaid plan na ia po e lusu pa mas ia no va tu le router ia ai tong pe o ia le tau e fu le plan wa e sign up ai ia mo masino te tasi ia tatala tu le malanga falo alo tu mo pe tanto creating na ale vo tanto tu le po ia lo fanga solo pe le TAIMI e fene te la no mas fullo po se o ile fitu lo no tai au malanga falo to de fo ia le tatele se fai neto e fa mamle se senga o masini e dua fa mole amultalo o lesi e se laudi ma se fudu se fai neto ia o le masini le na le router man to vela au ti router le te pe o le masini le fa ngai lo tu ainga e ma fai o le fa iso se vai na la ke ne mo wat ai te tau na fa ngai palaka palaka le pa poi e pa ai pe fa ola ia e fai ana fa ola ia na e fa ngai na lola ia pe se wifi le ma fai na connect ia o telefoni po o computer ia ai pe la ngale ta to router le na e fai na e wai mo sa vai o polu so se vai na lava e te ana ia o le mai fai o le van hole te pia se flash drive pe le mi stick le te fa pi le power le USB o le to na me siamo tato i fa mai na il laptop ele mantola ai anu man laptop ia a fa pe sa na il tonga vao po no vo ie mo ni camp fo ie to ele mana o mia na power no pe la tawa na mai file fituiva e tu sa ai lo masini ia ona fa mai na lo le e te a fo i fai na fa mai na tato internet ai pe le tawa la le va te pe na connect mai to sele ai power now le o lona fo e fa fitau
e mana mia le olo le pau wai a pe lo la pau ia o le ko la na pau ai internet le fa pe na olo le pau le telefoni po la laptop mana ka palol ia leo mau atu le whafungaanga le mamaro le atunu o le si mana mia le pau afina le palaka ia pe te mai pusa le na ia au lesi ia te mai flash drive ngai ma fai lava ngai anu ma oe ia ma fai langa ku kongo le kurui lo laptop e alu ai por eso se mea lava me fai na alu e anua ma se pau afinga le lau mau atu tu langa na le ta se atu loa le tatu langa le ta TV o TV ia o le fua afisini mai foni se wo fa fenga renga pe ma fai lava o le anu me le tau ia e vala au ia o lo mana o mia ia e feo TV na la toanga Samoa se menga lo penginga no le lengu me le fia maua na ia o friend ia ku ku ia tato fa taito le fo man to vol tato numero le so tai mai tato e Australia o le ono valima fitu lua ma o fa ono valima fitu lua o no winga le numero le line for na visa mai tato New Zealand po Australia e anga tonu an tato po center e fa na talia le tele ofisili e mo po kai lo le sketch pe fa na mia a fa yo le we tonu me sa mo fa la va fa ngate con ti sao o tasilo tolo ona video le tato telefoni e na fa yo na mawai ni se so mo tato pe yo le o tala le e u ya tato POLOKALAME fa lava ona so tai fo tato official na ia i beli mai pe message mai pe fa ngama tato message ia e fa ya no so tai mai a mai fo ila to ti teo sa me se i beli fa na mato so tai atu ai e so ani ai pa yo so tato no ia i so se TAIMI wan ta o TV o mai nei o le to tele tato o pa ai na o le vai so le na to na tu nei le so lulu o stofias for really sa fanga solo ai el tele tato installation savai installation savai le tala fia na na fi au ya ma to tele tangata isa e man tu foi ona lo Sky TV ai tu ai lunga le tena pis satellite ia ilo fo ia il silsila se no e a le tisna ta to lunga fa pe o le ainga le o tu al tu ani e o le winga tal wala se me alo fata u ale se me ta u wa e aso ia no sta vale ave matua e poi se fare fo ia un malol fare fo wa ta ma fo po la se me alo fa mo da sartina ia o leo wa foi lava ona foi ona fatau ma tongi tato TV ona stop lem papel tato TV sa ma na fala fa tai lava le numela leo no valu lima le fitu lua o e se numela fina le va pe o le mele tau tuli atu multalo ono le nga pe le mele na o fai e o matua ne ai fa tu pe tu nei ma arrange to nei il mato TV sa mo le pe o le mena le te le mamalu foi o nai wo ma pa anga o sisi me cha wa o le numela na le pe a video to no mele le fitu lua ia pe o mele ese numela fina pe o mato no tasi to se lau yang o mele ia le pe e fuli finga le tan no atu po le ai alu la vale ese international number finga le tato titi sa ia o le numero le na e yo le wa mon so tai mai mo atu no le lo e pen support tai so se va na la New Zealand ma Australia le la se me po le va na ele tau se o le a vai na o e so sim kani na te sa yan pa ngai na mai na so tai mai ai le tele ai se no foi no ma tu tali ni se wala mo fai ai on fa mala matili ya wala fa fai mo fia mo tato ma na fa lo ia fa tai le fa fonga mana maru le tunu o e lo fia fai TV na la to ai ngai o ia lo ele no mela le o le fitu lua o fa o e fa pena lava on so swan me fortiti sao ma na ia tele le fa tu pe tu tato ne le ta se tu lo ta GPS da mertala GPS ta tai tanto GPS lo fa solo pel telecompany mo tato ta vale e o le tala fifia lava le o le taua o le tele o vai no wa pasau ina mai e pe a foi leo fa ngai no tato ta vale o le si vai na taua le vaiselen to nei o le mele ta o le journal report o le report le po fina nga yen ta vale tele aso
e longo fia le taimi apa pe o tavale na lo se mele valu e mafai ana e toe a po e na e toe alu tua ma sia kilaso ma le taimi e longo fia le mena ngai mo yele tavale e a mai le valu ta se o le fiafi o le tasila le vaenga na fia ma mo le mele nga fa tai e me sei la to po io so tusi so tusi po ia nisi o company ma ia le taua le mo tatou individuals e mafai ana afai wangalo nei e fai ana e toi siaki ho ilea papeia o lewa umar ngai vai aso e si o toi siaki aku le vai aso le te atu nei o fensa ka lua ia isi au tavale ia wae o le tau ala na ili tausa ili ia o tavale li telu teimi ia e mese ala le teimi le na tula i mai le teimo le seta teimo le seta ia e nei tangata wa nafsiri mai ata e fai na watu ia la uta mai tavale se i wha ngai na tau ia e no le tulaga le wai ai a o le ina bo o te mile tu mo kisimasi ma sotuna ma ea o tau le inta avale mo tau le inta avale vento soi ea o le meta o lo sama mai sa ta avale mai fafo ea a pula na a fa yo le kisu mai malau ta avale o lo GPS e ma e fa yo ma to lo po fele mena nga e lo ta avale maranga fa lalo tai lava ia leo tasi atu lo inisio vaenga e mwhaina e whala ura inisi meo te toi le tā pokalame ia e tatili wha mawai Whaftai o te loa na ua te leo vaenga ale me ta ua lava leo le o le ai whanga solo tātu wa i tū lama o fua mesi super sakire pe whanga ina te mile o tātu utane o lisi vaenga ta ua na matu toi whanga tu pa i o tātu tunu e tau nulo i whadeolo li tu tau na e tātu pisa e whai ona maua i nāia tātou telefoni e a whapefo e a nisi o tātou SIM card e maua fua i nā ia o le longolong puia li lava si o tātou tunu o le tō tele au nisi i nei o le o so ta mai o amu ia tātou o lo i nā i New Zealand ma Australia wai o le malanga fua mai o le wani fo i le whaponganga le tunu o le tau fua e vise a mātou whalawelave pai se te mai na New ia mo tilo atu le pasese e se le faina ta tongino le pasese ia o tasi la le me le faina pi a me se o tatu ai na Australia musina e fai o le malanga mai le fala de la a le ngalo tangate e ona fo tong me mal pasese ai a fuala le tike mantua la tike le e tai lu tike te vai status a mauni o ticket pe lua pe tolu ia e te malanga fua mai ia o se tani lava lea mo tātou e le tau o fia le malanga mai ai a tu fua te te sa ia so tai foi ma le valele sili o na lei ia e fua i tātou flight ia ona nga e mai le sa mo te mile pe ana ia ina mata mai a yuni se yo ia te sema o le tau sanga nei malanga whalolo ia le lei whaftai lava me sili paone mea iai a malolo ticket pule lava oe le valele te lele ai amu taro por sao lea sa o lei tau nanga toro fo i langa o mātou foi ua whiriwhiri valele foi vaenga ma tātou nei sini pe ua e tinana o tamo whai whamatala ni mānei o tātou valele fou ia pe ua whiriwhiri valele foi vaenga ia lea whaina lea leo whaafonga atu ia o se mea lo whatau a tele le mawai foi le pasese arufua mai New Zealand po latu i Samoa New Zealand. Ia nisi meo te toe mata whamawai lo mutalo? Whaftai tele telefoa manatu awa tele lava na pailo le tele waenga mo tātou palau iloa. Ala ngā whaftai ele mapea mo le toe le ngā whaftai pa ia siu tātou tunu. A mese langalang sua pia tātou pukalame ia i vai asu taitasi. Ia e ua manatu wa mai au na palau loa le tele o tātou wa o tātou palau iloa masani. Ia almatu talo la vile tua ia mo pele se fu la udele la uta da pa sina lo que te lo fo ia fa pe fo le fiong te sala e no ia ma lo wa tai ma lo fo fa il faiva e lo lua ma lo lua ia me se longo pu ele pa ia se ta tu no mo ta tu ai ia le ma lo le tu no simo salia e fa ta ia tu ai mo le no fa o fo no ma wa ele nei te mo le fiafi ma la fa lo to le fo mi no ia ole nganga lava na tasi ma le au tu lava na o tamo whai atu multalo
ia le fiafianga a me se fai a ma leo fai leo fai ma fonga tau mole tau salai me se fole au whaafonga anga ma malu leo tunu i sini ma so se vai anga lava lau langi lo mwhaina mo mutatu pokalame e whamanuia to lava ia te emu talo i ngarwenga lei a me se lava lo whaato anga o na mamoni mai nei news mo la wai fole au whaafonga ia me se lava lo tau mawhai e whaamamnama atili le nei au nanga titi sao e ui lava te talitonu a e matua a manino lava mta upu. Tele le tupe sefe a tangata o lo atu i fafo. Lea bea e lau le whatawa e whamanuia tuai, whamanuia foi a wā foi ngalwenga o le vai aso, ia maua foi a le malosi, a mese foi le ainga, a mese lava tato titi sau whaftai mo me umalawa. A netu la, ia ma whaato whaato imai il nganoa netu la tato toi fulua i foi le vai aso a sau. Soi foi ala whatalenga mutalo? Soi fua. So i fua ia toi luas fal mala vana minute ona tale o le itu lai fitu. Nau tau whaafunga mai wha la wiloa titi sear. Pe on tam wha ia il fitalenga ia montalo. Ia i funga ina mai ia malongo puia le ina le mamalo le ATUNU'U. Ia awa lava wha la wiloa e mai se fo i o wha manuianga. Ia pe ona le ua tomua fo i il tina ia Naomi Wiza. Ia a whai o e whaafunga mai ia na ua wha manuia ina fo i lau. Lau ruas futa la le sa top up na o e maua lau ticket te malanga fua i Samoa pe POLOKALAME titi sel le la le fsota i titi sel ia pe te bala mai fo ile numera o fata siono lima fa fitu o tasilima o fata siono lima fa fitu o tasilima ia fa fonga mai fo i tato o e fia malanga i Samoa ma e fo i fia malanga so i Samoa ma fo ile ava noa matango fie e mawai le te fua la tau pe ato anga top up lau telefone e te whaafonga mai whasara launga si alalafanga leo sinamonga e mua o na whaatulo watu Samoa i lau whaafonga anga i lenei fo i AFIAFI whaapitoa unga wha lenei whaasilesilanga i alo matama whanau a lenu o sinamonga wala awatu ai le anganga mawalalo atama whanau a sinamonga o lo alala mpapa au i sini nei Fia maua sa tātou whailoa ina i le astona i asofa lima le asfa o le masina i lima lua festival maleiva i po o le asfa o le masina fau o me lua festival maleiva i le itu la se fulu male lua i le awauli. Mafuaanga o taunu mai le tusi mai le whawhiangainga ato ai ma le laulau a fono a le tātou e ka lesia e whakaasai sinamonga le ala lea o le whaatala ulatu susu mai tala au mai tātou mafuta whaatasi le aso no fuanga e whai ai o le selau ma le lima o le drive i din park i Blacktown whaafsota i mai telefoni o le telefoni le te whaafsota i mai mo nisi whaamatalanga stele o moe to o kesene ai ono o wha tolu walu lima wha o wha tolu walu lima wha o moe to o kesene ai ono o le numero telefoni a fualau tupuola saini e te bala au iai i le o whātolu lua whātolu o fitulima o whātolu lua whātolu o fitulima ia po o le tunga i le autustusi pe ona bala au mai talo a fulu tino whiangainga i le numera o whālima lua ono iwa lua valu o whālima lua ono iwa lua valu sa india le maftanga malum tama whana wa sinamonga ia wate whai e whaafunga mai sinamonga i o nisi fo i e silafia ina sinamonga ni tama whanau i alo fo i o sinamonga so ta ia ti ai lef so ta in ia whaasida silanga matango fie ia malita ua aso wha o le masina fo le itu la esfulma le lua i le awa uli o le awhai ai le tau no fuanga i no pei ona tuatusi pei ona tawinata a fai foi misi foi nepo a ngano a fai pe misi nepo ina to so le lunga le YouTube e mai lunga le vasato ia to scroll to le me ia ndo le ia le tua tusi me fa pena le fa pe a misi pone na misi le e misi le pone mo fu po tai au matalo tai ma nava mai foi fi lo tua tusi ia po ngalo for le mena tusi tua tusi ngano ina to la to le lunga le YouTube Jennifer Foundation live ia alu kuolo ko mai lima finga de ia fa no lora dai fetalai sao mai ale le sa noanga alu filufi ia po le telenga fo ia talo a fua tino fengainga ia lo mai sao ia tuatusi ia le foi fa sala tuatusi
Ya, ma. Ele la se ngale. O la fasilanga malaunga, le failaunga na lu failanga launga. Ya launga, o le failaunga la le telefone. Fia ia failaunga le le oki mai mo me newspaper. Launga vo ia sa newspaper ia so ia o tele vo newspaper sai la so. Vo le pe ne ia so vo. Kau le newspaper i wo kira fai. Awaso ia la newspaper nga e kele nga sa wai launga. Wa afa inga newspaper ha. O le manosi o le mira lo o la pi. Ka lo mira lo whenga tau sala. Wa manosi tele. Wa tau le sau e nunga pe o li tio lava le war. Ia, whauma sau noa. Ia, walu ngai la, le sau le fe launga. Oki mai le launga le sau mene. E fia launga i lunga pula. Kau lia la, pula la ala le kalesia lia. Le fai asima walunga vo i la le pula. Ia waku mai ngai la fai launga i lunga pula. Su e mai lantus. O le mea la, e fai asi vevela o le itu le kuwaile e le eise ilia. Ia wakapilipili ngai la ia le ili o le fai launga. Ai ngaloi. O le boka pili. O le boka pili e koi mal faspepa. O le muspepa po lang faspepa. Le nguspepa. La faspepa le ngang kipia me le nguspepa. Walele ang ngay la. Walele ang ngay la lo ya le nguspepa le faspepa le on la nga le fai la nga le. Kalu lang kapilpili le tapilpili. Ya, o tsale al pese wo mana nei la ya le fai la nga. E alui lalo e au mai ia faz peparia fa perere ia se ora le o manga vai de cara ero acaso Ko fai mercado fai lau. Pois olha, é cara va pe ngala fasi silanga le asiafio angale o sinamonga Lenei fasi sila afai fo wangalo. Ai lenei na we de pa urfas pepa. O nenga scroll ku fas pepa bako. Lena vo lole ngol fai da unga le. Au ke musu e fa makala ya longa o le o ke doange. Ala fa makala ngai. A mangi fa mo mai pe. Pa mo pe no tala le o te musu fa da ngal mana yo lo. O ka fa o makule kala o so marikade ia miskape se nga se mori ia lo fa nga le malo la tunu le anga fo ile me o fulu le la causa
Toes fulumane 5 minute ona tale o le itu la valu na to whaafonga mai si ufonga matango o fie o na itina matua i le afio anga leo taanga i Samoa a tole afoa e se fo ilma na i o le o whaipese na itina. Ale mana ia vai atua i lato la e whaipanga le mea le lomatua manona ali le mele na ata o te leiloa e mamaur tō wha tangata matua le awhianga tanga lau te latoa ia te lor tupulanga a te lakunga lau fo ia le lato ai ti mo tangata matua o na malanga le 2,000 talwai lau te 2,000 talwai pe 2,000 malafa o la hasoi fuaisi awa maliwis an me manai o maliliu atu di pangares ala e ora des avo mana ele lasi vatu fatas le beauty de mele ngano ia vo umatu ia le taimi anan fatau e fia na ito ina malo matua fia sisi va fatasi falanganga ma fai vivinga ai lo mosela ata taluai ona ole malosi lava ole tete i finale i le to fama o le vinga nga o le manatu mamafa la lau to atu nei whanau to e su e atu nei tupulanga nei lato matua o le niata ia lai mo wana iata fuina au le moni iata lungo meio video ia lati o vanga le tulanga na no vai ne au lanu la ofu te le to e mo lanu vai te mine pe fu a fuina le e se ia lanu me mata o te vai atu ia e le o mau ale fashion o te vai te mine me a tonu ia tau ofu atangata matua ya malo fa tai fo lo fionga tu sai mal fa tau no ino le POLOKALAME e mana ia le sa no nga lo fio e me se anu ia sa e fa fio ia ma e ngalu ai ia o le ava no le ia e pe mana ia fo ia a fa o mal vala awol maliu se ko su e ku arkenge vo ile ma ia la wa maliu ala si val maliu o la te vai atu maliu o i na pala i tu lo ala te vai atu ala si val maliu ma le mana ia le me la si val maliu o maliu ma molia toi foi la lo faanga i tanga o malava o lo mafuta mai ia mes foi si e kalesia le tanga mai o Samoa ia ai molia toi foi fa tele ia jo le ana tu si mai nei telefone ia jo tet mano jo fa tele lava o te fia lava fa tai foi tapua wa masau walo fa matalanga o exciting lava ia ti va so le fa sa me jo fa tai lava lo sunga jo fa tai lava le mata mai MAIMOA mai ai mese lava ia lunga YouTube fa de to telin tangata ono lunga YouTube e finale special tangata lunga YouTube manatu o le YouTube e mana ia tu le YouTube e mana ia ono tangata fai to fa pela jo ne fa sa me jo ia fa sa ngala jo na family no o le susunga fa fenga ia ya oka fa olo oka fa olo la le o ia le sa taita ia le e kalesia tu fatasi Samoa le we nei le sunga ia kasiano oka fa olo la mandali oka fa olo nga fa le fa tupu me sala fai le ainga la le i fa le asi o le o ta fa olo la le ngate tu langa fa fa a to ina le sa su e to fa ia to ina le oka fa olo le nga kai le fa le lotu a fa le no le taimi o tai o ka fauolo ese le mautu le masalo ana soifua mai oka e le tupu nei mau mea i e tupu nei ngano le vavao nei le ftua atu nei le lotu fatasi a wasala lau ve vesi a taimi sai o ka fauolo sa malu le o okala na failan tala ya te vasu sa le tauna e famsinchini o oe lava o fai ia to fia lava le toto li ia to fila ia vem famsin sit fa tai lava sunga cho fa tai fon mai mo mai ia tai le lango mai ia taluai ia o le stato maftanga ma le stato POLOKALAME o e malo ia ni yaso taluai ona va yaso nei o tato fa manianga wa soifua mas fa ilonga ina ia me se fo ita to tala ma tato telefo ia o le ala terminal nei o le telefo fa molmo fionga telefo ia le e o si mai ala fa fonga Samoa o si mai ala fa fonga Samoa ni sine yo telefo o wala fa fonga anga le nei fo i masina o lo anga i pe fainga fa to sina ta yo pati e lua au se talia a wale filifili mai o se ta sina te tau aveina le malo mo le isi tolu tau sanga
Ele o mautonu le toa tele po ai o le atu i ai latou e kisi, talu ai ona o le toa tele o folafolanga, e whai ai taimi wha penei e na ona wha leo lava, ai le wha TAUNU'U ina. Wa tele ai ina langolango ina e tangata wa e ngā tūto tasi ma pāti la iti. Le fionga lai le palemia Scott Morrison, o loo whaatali i le toa tele i sona whina ngalo le pāsia le o le tarisanga e winga i whalepia ma whaletani mālo. Le tasi le nei o tūla whono le mālo e te tau ana toi tanga e te toa i ai taimi e te tala i nai. Ma tāpuni ai nei whale whaafiafia. Taimi e inu ai ma taimi e whaasā i nai o na toi whaatauina ni awa mālosi. Tasi le tūla whono e le o fiafia i ai le toa tele. Whale fo i nei o loa anga i ai le mamalo le ATUNU'U mo ta whaonga mamalo o longa. E pei o nā sia ti ai le ali i pāle mia. Mai tau i nai nei no whanga. O loo tumutumu i ai le toa tele. A whai AFIAFI tangata i sona whina ngalo whaalia i le atūlanga. E le pine ai manuia sona toi tūla i mai. Wa whaeloa mai le whainga māloa le ali i pāle mia. O le anga i whaavaeina se fisosoani i nai pisinisi la iti ma pisinisi a inga. Ina ia tupu maanga i atu le tele ma le lei. Ai ia mauai nisi o ngā luenga. O le telo pisinisi la iti ma pisinisi a nai a inga. E mawhai ona mauai tupe mawatutusa. Ai le aini tupe whaasili. O le ala fo i lea watu ina atuai inisi la tau te pū lea ina nei pisinisi. O le autu tonu lea o le tau mawhai ngā lea li i pāle mia ma le whai ngā mālo. O le tu ina atu lea o se fesosoani le wha aputu ngā tupe o le Australia Business Hold Fund. Ina ia mawhai ona mālosi ma tupua e aisa pisinisi. E au noa ma se ave e se ina atu e le pūlenga. A le ona le pisinisi. A ia e iai le wha moe moe e ola ma tupu lea wha aputu ngā tupe. E ono o atu ai le piliona, ma wha apea fo i ona o atu inisi pisinisi se tele i tau sanga taitasi. Wha atasi ai ma le taamilo, sanga wha le tau sanga wha le tupe. Ise au wha inga mai le lua i le fitus fulu miliona ta la. O le fuafua ina o le neifso soani o le atu ina atu i wha le tupe la iti ma isi wha ala potopotonga tu ma oti. La tau te fuafua ina neifso soani. A wale wha amatu uatu i le au whai pisinisi la iti ma a inga. A mata i le aso moa moa i ulai lua a fese fulu ma le iwa. O le wha aputu ngā tupe a le Australia Business Hold Fund. O le lango sua le a le whai ngā mālolo o tūla i mai nei mo pisinisi la iti ma a inga. O se wa ainga o le latou fuafua ngā mo se tamau a inga mālosi ma se lumana i manuia. O le asasana se imawai atu nei, le toe tue pei ona wha mamaluina le ATUNU'U. Sa whai ai se maftanga te uwhaatase le eka le sia me tisi le whasinoti a sini au se talia. Pei ona taita ina le afionga le seo le whasinoti Reverend Falo Vaumua, ma le presidente o le auso Maria Vaumua. O le sunga i le pule le autalavo, Reverend Siaki Haini ma le whaletua i a muri a uma, sa fuafua ina lea wha moe moe mo le numana i manui o tupulanga o le ekalesia me tisi. E tasi le pese sa tau waa uma iai ekalesia sfurufaa o le whasinoti o le toe tu o Yesu, whaatasi ai ma le wha evangalia le ekalesia. O le sunga i le skolasipio le ekalesia Reverend Wasele tupu fola sa le lua, sa ia saunia le pese tau waa, ma o lana sunga fo ina ia tōngia lea tau vanga. E matango fie na wata penanga e kalesia taitasi. I le aso, le aise e kalesia na alo tamala i lea wha moe moe. Ai pangafo i lea. E le mua umani waa. O le kalesia la makori fili olo i le tausinga le sunga i a Reverend Kuresa ma le whaletua i a Seresa. Na mawaina le tūlanga mua mua ai tema wha alianganga. O le pese tau vana tūla i maiele au talavo wale e kalesia i Poni Riki. O lo tau simtanga luenga ai Reverend la auli le i atawa ma le whaletua i a Nasareta. O le sunga i le whaipese o le pese na tūlanga mua mua. O le tamali o le ATUNU'U a leva fo ilo na tautua i le atua i ala i tāleni. O le a oina o pese nota. Le a fionga i ataula papa tupe. O le alo whaasino le sunga i le whawhiangainga i ataula papa samasoni ma le whaletua i a matamio. O le akalesia o tarai au kilani.
mai le alalafanga o fale la tai fo ngā poa ma sa tapu ala I Samoa. Sa awai fo I le tusitala ma le au whainga luenga le Journey Far Foundation, le fionga I le tapa au wha asina to le afua sa ai alua moa to le afua le lua, le wha asala la wina tu sa o ilunga o penga ta wha ilangi o le wha moe moe, o le wha moe moe ta ua, wha manuia pea le atua I la ua fionga I le sea, ma le wha sinotia sini au se talia. Tala mai Samoa. O lo ua whaatali pea le talasanga le tamaita ilo ia o lo o whianga I nei ma le whamasinonga le tofa I a tapuloa ma le paulo, le fionga I au nasa Iuni Saporu le whamasinonga mamalu. Ina ia solo ia molianga whaasanga I a tapuloa, ona o nei molianga ele I whaatinoina I Samoa. Ai o le aia whaate mokolosi a tapuloa po o King Whaipopo, na whaaso ai o na manatu I ana ata video I lunga o penga ta whailangi tonu au se talia, e winga I ona polenga I whainga pio pio ale whainga maloa le ali I mio tuila epa. Ato ai ma le tangata waleina o lona anko o luanga lau. O le fina ngalo lao le tamaita iloia, ele isori tu la fono tapuloa I Australia ia na whaasalaunga sa whaia. Ma o le aso luas fun ma le 5 o me te tau o na mawai se tari o le talasanga le tamaita iloia. O lo kalame o le one coin, e ono mawai se polo fiti te le pe a whaia te wina whainga luenga ini au tupe. O le tele la o ia te unga tupe o lo whaia nga I le POLOKALAME lea. O lo alu ese mai I tu stupe anisio e kalesia mai New Zealand le to tele. Ai to lua e kalesia Samoa o lo o moli mawina mai ai. O le ripoti mai le whale tupe tutotonu a Samoa. E to alua whaife au po au na le atua o lo o tau la mua I le. Whaalau I loa ino le POLOKALAME o le one coin I tangata o le e kalesia. Ma ua mata I tuuina nei ia whaife au e to alua e le whale tupe tutotonu. O le afo I POLOKALAME ua whai ma awala e tumutumu ai tangata ia e kalesia. Ma ua whao ngā ina I fo I e la tau le POLOKALAME o le one coin e te uwha a whainga luenga ai a la tau tupe. Ia ai e taipei o le tūle ina o le marijuana. Ma o ia e kalesia o le worship center, ma le e kalesia le sister I Samoa. A whaila e whamaonia ia sauritu la fono I se tangata. E se fulurua tau sanga I nofo salai le whare pui pui, po le sala tupe tasi le miliona tā la, ia po le whanga umo le malo I mea ia e lua, o le tasi le miliona tā la, ma le se fulurima tau sanga le whare pui pui. Angu sa fo I nei mea o tupe, le tio a o mai le tusi pa ia, a ua le tolo a e o tau o le lalolangi, o iai le ele, monga matangata ngā o ie o atu mga o iai, a e tolo a I mo o tau o le langi. A ia manuia lava lau whaasaunga Samoa, soifua ia ilinga noa li tia sa wainaya. A soifua ma aso whailonga ino le mamadu le ATUNU'U nei fo I maasina o Aperila. Asa soifua mua pe ona TAUNU'U mai fo I tatou ofisa le aso soifua o le tama ia posi o Prada. So tuangane ia whaamatua inu anga fili fellowshipi tui tolo waa mai sala I lua, sa vai I malufi ma sini au se talia, ia wa atoa 5 tau sanga o lon soifua, ia wa amakanko ingas mea. Ia whapea fo il faltua ia ana mapusua to iloa sini au se talia, ia matonga, ia malo soifua manuia. Tina ia fionga tui tolo waa sini au se talia, le tina ia ta whaonga o lupe o sa pali I mawhato ia, wa ma I Samoa, wa atoa le ono sifulu tau sanga o lona soifua. Ia ai, ui whamalurua kufole marura kungoenga a maila kua soifua. Si ai wakai pe o le whaspepa al whaila unga le anka pilipili. Uka fiua sua le whaspepa. Ia e mamole a kua ia lo whaanga mo le mamalu a Samoa uma, o e whamanatuina o la te wa soifua, mai la vai le asa moa o Aperila, se ia o le whai unga o Aperila. Ia e lofa tele atu POLOKALAME o Maota Samoa VIIGA o le Atua mo o tau uma ia whai alo leo ma fonga tau molimoli o le au whainga luenga nei ma tau te whamanuia atua I tau asa soifua anga le leile atua pule tele sanga fua il malosi ate o tau uma whaopopon tau sanga stele mo tau soifua o la ipea ma fiafia il nei lalulangi na umai le atua tātou te ola ma
fiafia ai whaonga i tau soifua tala ina le tautua i le atua malona fina ngalo ia me se fo i o tiu te whai le ainga whanau tono a onga whanau ngalue ia maua pea le malosi mai le atua whaamanuia tele le atua i tau waso soifua ia mate fiafia fo i male fionga tapau whaasina e ue whaamanuia atua i tau waso soifua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia to waso whanau. Manuia to waso whanau. Manuia to waso whanau. Manuia to wafana. Hip hip. Hey, manuia tele a soifua le malu le atunu. Pese le la fio e se me te fia sau noa ia o talafou ia na. Oi sole. E fai asi na matau tia o talafou. Ele lei. E ia na matau tia o talafou. Au mea moni a marfa mauni. Te sila foi nga noa le sam le va foi nei na mo lia ia church bell. Church bell le faulunga foi le kalisia ka koli ko tono ne Australia. Cardinal church bell. Le na ave lava le fa pe na maulunga tu le sunga le fa fenga ele tu la fono al malo Australia. Le sa va ai lava ia sa ave lava ya ala lava sa matua ele fa pe na va ni foringa Whanono. Whōringa le ni whai whiau hōri lo amai e ona whōringa i lo na sao petai ane ono tu la whono o tu la whono lala tonu se teimi to e amai le tangi to ina a le mea whai lau whamatalanga e le wha na aro tu la whono le mea lewa tupu mai Samoa tu se le bank le la nena na o sau o kango ku lau kanga lau one coin. Wasi sila mai ai. No tu mani e whape, te whai mai lo avelo invest i o no tu langa te tau anu mōria. Le nganga ia tia. Mela lea o te taritonua i le se na whai e tangata o ia mea. A whai nai tai tai. Ia tarasia ia. Tarasia ia mau whese andikediso. Nato tai tai le karisia wa whaleanga le lotu ia o mea nei inga noa te tonu na on POLOKALAME o Maota VIIGA ini whaina alo sia ia peiwhi o wa te lotu ka koriko o a uma mea whaina no e karisia o te admit lava o sa uma mea o te talitonu o le nganga maurunga o le whamauni whamauni au e te fia Atua mai fia mapo Atua mai fia mapo e karisia mai fia mapo keusiano e se mea ia sawa ai pa ulo faspepa ia pere punanga na mano lava le tape nei nisfo telefone ma mano le tuno fi fa fonga mea moni mea sa sao tunanga le pena ta ua fuina le ia le tato whainga malo i tusala le whamsinonga le akin whai popo diom ke le mai ninga pēo kanongo pēo pēna i akin whai popo pai o le whamanino malawa sunga loia mon malama le atunu ono kin whai popo manga mio sa whai ai sini Australia e le wa whaina le loa Australia portura fono Australia mea sa whaatino kin whai popo nea pēta i ane ono upu sa tau la kin whai popo whai asina maso atu lo whafonga le atunu alanga la e le wa whainga i ko kongo tu la fono atunu le tato te nofai ono sia tato atunu Samoa pe seu na ngalua tangai seu le manu e kangai ngatu pēta yane la tu la fono le la o fina men lo ya kin fai popo pe tu sa ma si fina ngalo tu la fono Samoa ia on menei pe fina fata ti ese la loma le lupe lu manga la loma tu langa na mun masina fo pe su fu lima pe la su te le mo tino ala lo tu langa le nei ia taro sia ia fa ia le mta upu taro sia ia le sunga for tato tai mari le uma pof site wala va ia le fa le ia ma ve ese ia nei mea mo fai ma o ti ngai la ut o no manatu o le ave vesi na ve vesi a manga ia yo points of tu ngai taro sia tafa se fina ngalo se tafa ia se fina ngalo ia lewa tu ruman famsino te le ia famasningo e me tupu mai sino fia
E ui tata whanau no wa whaina le ngoa pa ia le karesia. E tata fia ona le tonu. Pia no tu whatu le nganoa. Ia, whaftai fo i whaasoa mai fo i laua fionga te pāwansina tu sai ma le tatou tala a. Ia leanga i tau lava ona update ia i le tala le ia King Whaipopo leanga King Whaipopo le su ia tatou SSIG. Mo le. Ia leanga e watele ana tau leanga ina i fo i le sua fau King Whaipopo ia. A olona ia lava ia tatau e wha loa i fo i ona ia fina ngalo ma a. Ia la le tu mamaina ia tatou POLOKALAME nei King Whaipopo ma leona wha masinonga e pei ona nofo i Samoa King. Ia ai o lea fo i mai tau atu fo i whasisilanga loia. I Samoa fo i le i fo stu la fo no Samoa i ono TOFI ai ia King e ono moli ai King Whaipopo i le tala le aloia. Sa ia tu la fo na ese TOFI lau. Na ese TOFI lau tu la fo no ai ia te au ia peno so atu fa maru tu fo ono le tulanga ia te wa o te tiro a fa ma fo fa ia ai on mele fa ngairo le fat o le wa lava ia evidence fa i feeling o le tunu al fa fili mu ina mo lava ia le a fa i vole se tu la fo no Samoa ave lo passport o kon Whaipopo ia sa wa fa mo ia le ia aure tulanga o le lu ia e ona paile mata ia sa le leila o tanga te lu e paile mata no minga na a fa le se tu la fo no ai tama fa ia fa se tu la fo no e ina a fia mai lo ma la langi Atua Samoa o la e na fa vai te fa ia ai mo isa ia tu la fo no pe ona e sa no a wa mana vese o le ala le va vela ko nga ku la fo o le u mo li King pa un mea a fai tu tonu ia ele fea mo nei taimi a King a te au fo ilo fina ngalo wa kaunga fa u male a mea avel passport o skama ia sa wai skama ia nge a King a elo nga ainga pe o nga u mau wai wa leva nga u mau King nge ele fa pe o nga u mau Samoa o la u leva nga fai le ainga o King ia nge ia ale kau ma fai ainga ia mau se ia ona ngonga o le ngonga nga ban one nga ia kia le fa pe o ke le supporting King le nga ia kia wa o supporting wala vaia o la uma fo fa lo wala vaia lo mai le se tu la fono a mai e passport King ta fa ta lo faia tu ile mo le tu ta fa msnonga fa o mai le tu al mele nei na ta lu ia e una tupu mai si me e vai lá mele vo tupu nei le caresia le pina melo news wala nga melo news te fita tala ia na fase mai foi inicio mida le dua tau sanga tadwai a sa te ena ia le wa faina le tunu a fai nei ele fai to e mai ta to long te tele mai atunu i fafo me se le atu Europa ona tulanga yo me ia batu i fafo mai tonu tili lope fa fen fam tala pe o tupe palpala tu lo ai ma wai tupe te tele tonu ia ama to yo tupe le lotu ele mana me le tonu tupe palpala pe yo le me na yo fo ai ia le au faita ai an tupe tanga to tasi ma na ia ka umayange o le lotu oko ia na o tupe ave felinga venga le tu ele mana o le tu ni tupe palpala welon mele na fai fole tala fina ia na pota ma le na fai fole tonga fita le tupu fina le na fa pelo ia isapela ma o le me na eto ai e uri le toto na pota eto foi le toto isapela ma to le la tu langa tonu ana le wo o tu langa ne no o le wo mo tu langa ne o me fa pena lo tupu mai fai confiki e le fina ngalo le tu tupe ngano anang sa no Yesu ia oi le talia fa mai le tai kaisala ia ave me kaisala ia kaisala a mai me Yesu ia Yesu a milengi o ka ngofika ngaka ave me kaisala ave mai Yesu ave le kaisala ia Yesu ave mai Yesu ave ia kaisala mau ese me kaisala ia na vai fi kaisala on mela re mau ai o le fat pui ale a for kaisar a fe me na o ngai kanga o le lo po fe me o ai me le o ko a ko vai ko se alanga a o ko ke alanga ko ke au ya panga pai ku Yesu alanga fa sa loko Yesu a fa pui ba esa o ila le kala le silo makua le ka ko nga upu fo ile istanga tai e tu fa maunga ya nga i ka lo makua fo ye ele ko anga mai ia maftanga tinai miali maftanga tinai ele karesi i ka loma kua i munga failanga lao
Mele ye tato, e kaunga ko mawhau ara ngā upu lea. E le ia se o kā koe le o, wa sa i alo matua. E le ifo i se kufa amaa. Le makua ngare pa mai, mangian masi ngare kau. Sumata si minute o te ai nei le itu lai valu. Pese lea wala uwhaafonga anga Samoa fo i mai. O le tato motunga afa. Ne o tulai mai tato taimi leo wa se furu male tolu minute wa te aile tulai vadu lera tato wo for tato motunga afo le pese lea mo silafia Samoa o le pese lea mai le ekalesia kakoliko i tonu i mulivaitoa i safata i lalo le taitainga a le afionga le sao i a le tsotele le fasalauta la inga malosi o sa tumafono ia o le nuu nei e tasi lava lona leo pero nuu nei esi mei te leo nuu o Samoa i pule whaasao sunga ia leo tsotele pole sunga fo lo ia tato POLOKALAME lea la o ia la lea e ono lea fai pese lea le nuu leo mulivaitoa safata na lo ia fai o lea me te soi soi ei e te soi mai ea e te le leon mafatia o le taikala iai o le tau soi inga o le whamamanga o le tato tusmumuri o te le whaalalo, le whaafonga le maro le tunu. Panga foi oi a fa o ku foi ngai ka le a aka foi. O le whai au lo mātua mangia le masinga le kaunga e whai ia saunoia lau whionga tau sana. Ia, si mai ala whaafonga le whai tauina le whiong pa ia le atua ia po le pū muri polo na fitu e pe ona o tau tau mwhai ia i foi le tatou motunga a whamatala talaina. O le whaalinga e sfonmaltasi le o tātou o iai. O na tuina mai ai le ia te au le ue pei o se to'o
ua tu mai fo i le angelu ua whapea mai. Tula ia, ina fuatia ia le malu o le atua, ma le fata faitaulanga, ma e o tapua iai. A o le lotoa o le malu e au pito itua, la foa i lea. A ua fo i e te fua ina, a wae tu ina atu inu ese la tau te solia fo i le a aipa ia i masi na e whaanga fulu ma le lua. O te tu ina atu fo i a umori mau e to alua, la te vavalo ai i aso e tasi le afe, lua se lau ma le ono nga fulu, o ofu i la ua i e talatala. O la au olive ia e lua, ma tu ngā la mepa e lua wa tu i luma o le atua o le lalolangi. A faifo i e fia whaaleanga i se tasi i a te i la ua. O nā alua tua i leo le afi ai le ngutu, ai o la ngutu. E wha umatia ai e ua whai i la ua mo la tau fili. A faifo i e fia whaaleanga se tasi i a te i la ua. E tusa ona whaapea ona whasi o tia o ia. Wa ia te i la ua le peru e pui pui le langi. Ina ia le to ifo se ua i aso o le lava loanga. Wa ia i la ua fo i le pule i le vai e liu ai matoto. E taia fo i le lalolangi i mala uma. O lo la faitalia pe e atu fia. Pe a uma ona la fuaina. Pe a uma ona la faiwina la mau. Ona si ima ia i leo le taua ia te i la ua ele manu fe ai. I le ua lua e na i le tō e le ngata. E manu malo fo i o ia te i la ua. Ma fasi o tia ia te i la ua. O le tino fo i e iai ia i le ala. O le a aitele. O lona i ngoa fa le anganga o so toma ma ai kupito. O le mea foi na whaasata roi na ailo tātou wali. E tolu aso, ma le vai luanga le mu o le aso, e vaava ai i o latino e nisi mai nuu. Mai tu ainga, mangangana ese, ma ATUNU'U, ai la tau te le ma whawhai o na tu ina atu o latino i tunga mau. E fia foi o e wanonofo i le nuu o na o ila ua, ma latou oli. Ma ave ai mea lofa, a wana whaati ngā ina e wanonofo i le nuu, e ia perofeta i to alua. A ua ma vai aso i tolu ma le vai luanga o le aso, o na ulu ai. O na ulu tino ina ai lea o ila ua i le anganga ola o le mai le atua. O na latu tu i lunga, ai lea o la vai, o na latu tu ai le lunga o la vai. O na o ai lea o le matau tele i e na mata mai a te ila ua. O na la whaalongo lea i le leo tele mai le langi wa whaapea mai a te ila ua. I nā o mai ia i lunga nei, o na la o ai lea i le langi i le au. Wa mata fo i a te ila ua o e na whai ila ua mo la tau fili. O le tu aso lava lea na tō ai le mafui e tele. Wa pa ua i fo ilo na se fulu o vaenga o le ai. Woti fo i le mafui e tangata to a tele. A tangata, mafui e tangata e to a fitu ngā afe. Ua matata o fo i e na te toe. O na lato vivi i atu ai lea i le atu o le langi. O mawai atu lo na lua o awe. Whaauta o lo na tolu o awe ua vave o na o mai. Ua ili fo i e lo na to a fitu o a ngeru le pū. O na iai lea i le langi o le leo tele wa whaapea mai. O maa lo le lalolangi ua avea mo lato walii ma o lona keriso. E whai fo i o ia matupu e whaavavau lava. O toe ina fo i e to a lua fulu male to a wha. O e no nofo i o lato nofo ali i luma o le atua. Wa lato whaapa ufa o ma ifo i le atua. Wa whaapea atu. Le ali ie... Le atu ae e ou le maalosi umalava. Wa mātou whaafetai atu ia te oe o le soifua, o le na soifua. O le awhio mai, ina ua e tango i lo mana tele ma ua whai oe matupu. Wa ita fo inuu o na o mai ai lea o louto a sā. Ma ona po e whaamasino i nai, ye uoti. Ma taui ai i au na i le au profeta. Male au paia,
ma e matatau I lo suafa. O tangata anu'u atoa maali'i, e whano ai fo'i I lātou o e na whano ai le lalolangi. Wa whaavano ai na fo'i le malu o le atua I le langi. O na iloa atu ai lea o le ato la au o lona whea ngainga I lona malu. O na tutupu lea o wila, ma leo, ma whaititili, ma le mafuie, ma le ua toa tele. Tau stapes. Presinga mafa le mea. Lua suma tasi minute o te aine le tu lai valu pese lea. Ta vai fo I whaitawina le fiong pa ia le tua liu mai o le iringa pūlo na fitu. Si ufonga matango fie le au talavo ale e whakasa mai whasito tai pe ono to whaafonga mai aina ua luas funa mana 5 minute ua te ainei le itu lai valu I sini Australia. Le fionga tapau whaasina lo wawanoa atoa lea whamatala le ili ngā pū mori po le ili ngā pū lona fitu a angelo. Whaftai lava mo le awa noe la fionga tau sala whaftai foi mo le fonga ina o le fionga pa ia le tua pe ona
tal sanga tu te feitau ia le funga pa ia le atua a le lei ia le feitau o ma nama fon tau Amen. pe ia me vina le a le pese le se a le lei ia le feitau mana nama ele tinga inga la tangata le e to fa nama wala sa le feitau e te mina fito i mai lo feitau pe fa tolu sama sen fito i fa dua o pe to i fa tolu Nene mana tu whaftaia mo le whunga ina le whionga pa ia le atua. Ia a mea fo ima kwa ke le fo ili akusi. Nene tanu nora te leo tusi po le te tusi. O le whetoi. Wairon mea te whetoi. Pi se pomo komika. Le winga na tusi lea. Le wata o mai i le fitu. O le tusi lea. Peno whatu sa mo se te talo ua manongi pe se te moni. O mena le lato por tusi lea. Mo tangata wata talo. E mangongi ke mongi. Na winga na whaupunga. O na ua amata na ita le andikeriso. La ua amata to sa le atua. Ua amata na o maritoa sa le atua. Ika lo le andikeriso. Ua manongi ke mongi lang karo. Ua le mawhainga mangongi po le mele sa se e tangata. Amen. Ua kakalo mai a le andikeriso. Ua ke mongi. Menga ka ua amakanga mangongi. Longa kalo, ua mangongi ke mongi. No winga so se mea sa nguko le ankeriso kulot whafunga Samoa. Ua amakanga ilo aku. Wa fai nanga lo mari ke me le tu. Le wa finalize le mo le wa to tama ile tu ko sa le tu. O angelu ye ta wa. O angelu pa o lato tupu le felo. O le tupu ya angelu nge. O le lato misiona po le o le fasinga o tangata. O mai fasina. O fu to sa le tu le wa tala mai le tu. O le lato ngofuanga. Mo le pu e o ti tangata. Sana pon mele le tango i tangata fioti. O le ngofuanga lo se felo. Mto leo le se felo sa turi mai le tu e lalo langi. A sa fui le se felo lalo langi. E si fui ana mea fai. Le ustai. Ya le nan tu le se ia lo se felo. Lo se felo la o le tupu la angelu ia ta o mai i tusi le. O me la o tupu. O te tala mai le tu. O mai ne le pa e le vesi lalo langi lo e te mine. Tati ia lau langi le tatu whiola. Ale tusi lea. Na o se mea linga noa. Na o se mea whina le tu watu ia o tafa. Samoa e tu watu ia o tafa. Loa iai whai whi awo uma na o tawina. Whaamamanga. Temi nei o nofuai. Pesiri whai whi awo. Whaamalamlama mai laso ngata. Lewa lata mai linga noa. E le ese poto ia to le fua. Te le loe lau whiunga o te loe o e la i le poto a. E le se poto ia to le fua. E whaamamla mai te leo mei. A le nganga le POLOKALAME mana nganga to le fua. O le whaamanatu. Wa iai whai whi au. Na whainga pa ia le atua. A whainga to TOFI le atua. Wa umana o tawina. Ma e lava o i whai launga. A ta ine me taupu nei. Wa e alu le pōne o whamatala. Ane no whaapupu o te whapena. Wa amata na manongi ti a polo i antikeriso. So se mea ta talo iai. Wa amata ngai loa tangata. Matalia foi mai me wo mga alu sitianga. Tutupu me wo mo foi ina ia pelana le tua mo e tal tonu le tua. O le o le mele tal no ia. O le fasinga o tangata le tal tonu. O la fa foringa. Fa atasi man keliso. O e non mela an keliso inga no. Pei o maho Yesu. Tu sa o me lua lima lua vai lua mata tasi le Yesu tasi ngutu. Lua taringa tasi le ulu tasi laulu. Lua maso. O le mena na te whai alo whamtalanga. E whuka e whinga kānga e makea. Ai o mai ke minge e kau kala mana anke liso wa mangongi ke mongi. Nera o vai. I melo i te tu mesi melo tupu ne vai teimi. I le vai teimi ne. Tele o malo. O le malo. E mwhaino whapea o sainga le mai Samoa anke liso. Mwhaino whapea to anke liso. No mai Samoa. Wa se e tatu atunu. Mese la whai pisinisi. Le tu nangana na maua ia. A tau talai po te tau talai. Ai au e pi. Ai rea whaina la pi. O pi le lei. Mei po te fula lalo nei. O te le fula nunga. O ai nei loa anke liso na wa mai. O ai nei loa anke liso ro whelato pisinisi i tupe Samoa. Ave. O ai nei loa o lewa sawa whai a ngeru pā u to tonu tato whainga malo. Lewa vai. O te le tala pero. O te le mana o te vavalo. O te mana o e tau atu. Upu ia te tono whai launga. O te mana o tau ia te lea so nei tau lea. Nothing.
Le se mea o taua. Au te tau atu atu oe le sofa le atu te mi nei. Kuku whapero lima. Ia, o le, whanonga vare. O le mea nei whanonga talanga noa. O la ngā mea. Au te tau e atu oe, o le mea na le whingaro le tua. Sava vali ai. Wai loa o mai tangata. Au ki ngai ngai kau. Alu. O le wanata mai. O le mea nei te whanau noa i tele. Tele lau whaforinga. Ia vai nawa mau mai ova ia vaenga. Tupe palpala. Me mauele o ai whatosina e karesia. Me mauele ola. Se e le hei le noa le whinangalo ngā le tua. O whingalo le tua le whatutusa i a la salo. La salo. Whamenu ma oa e ma whai ana o toi alu. Ma e mau pean ma whainto e sao mau o e tau mai whai launga i pepese. Te leo whai launga pepese tu spa ia e tala pepelo. Nga noa tala pepelo. O whaftai o le vea mwhai whiau. Leo ma fofau. Al tō tele o ne tangata. Tala pepelo. Ia leo mana whai atu mea tala pepelo. Ia leo o lota le whai whiau. Ia ta te le whamasino lai tū langa na. Al whamamnanga ni tāpule. O tau ia vea ma anke liso. O tau ia. Wa maka mangongi ke mongi ko kakaro. Ai whanonga koro mangongi ke mongi. Ia whakari. Malaka marikoa sa le tu. I le sila tū langa te vai. O ia na whangaro se whero. Se o le mea sinina o mai ai. O ke mai. Lau mai. Pai mea ko kelo kaka kongo maro Samoa. Lalo loko sa kangi. Kongo ofisa. Ko kongo ofisa. Kanga kamaru nungan malo. Ai loko sa kangi. O fe o e loko sa kangi Samoa. E kamaram na mai. E le lopo le loko le wa e kakele lopo la le koe ngā loko le sister. Le ele ingoa le luai e ka le sia ia. Ia, wale mele ke ofongi. E lo loko i kanga ka ia le maro Samoa. Kakele ino. O le mena ne ki whea koe ra whamkaranga. Ka ki ia po ai, poi lako. I oi ke ai. Anga maunga koe rako ka moko uru i kanga ka. So ia ko ke lawa a maka o ngā mangongi ke mongi o lako kakaro. Ia. O mela wa kupu mai ngai. O le kua wala kalaka alang kua sa. E le whapea o le keimi ngai. A leo whamakala mai kusi ngai. Mo laka mai. A e whaalongo. O le mea maa ngai al kusi de. E saunga me lenga le sero fia. O le anikeliso. Wa whaangongoa. Wa amakan kua sa le kua. A o longa kakalo. Wa mangongi ke mongi. Wa whanonga se whaiwhi awa ka uan mele wa mangongi ke mongi se kakalo. O se anikeliso. Anikeliso peo Yesu. Ke leo kakaka whaase e leo ingai. Mesa mengi o kupe. O mengi o kupe. Lea kako vai le karesia. O ka se polonga kako le karesia. O lea. O le kama whai lava. Le viiga o Yesu. Ai vai lai si e karesia. So le sa vali me se vai manga ngai. Ofu manga ngai. Ka avale manga ngai. Ele I whapenga Yesu nong kemi. Sa vale vale a Yesu ia ngananga ofu e kasi. Ngā rua Yesu ia pamusoro I whaleo. Isi ainga maai ai. Ki ele asingi arunga Jerusalem. Ki ele asingi a Yesu. Mea ngā whaia ka kori whaola. Vai lai mele o whai anke di son ngai kemi. Ia mo load of money. Plenty money. Mo money. A ki ofo ka ikai o money o ele hao. Anala vai whai. Se karo sia ia. Karo sia ia sau se Yesu, se whangau mi se koe whangau kasi mai Yesu kongo mene. Inga noa, kua o mai ale mea. Kua o mai ala o lefi fi ale mea. Mon mena leo o le whaonga soa whaleri. Ni kare tai, nenga kana ngoa ma le. O le kamo whainga e maingi ku lafongo. Ka uere ngo Yesu. Ia nera wa maua le over Mary. O me kua over. Kupe parpala. Inga noa. O ki whawhakai, ere o le mako e karesia. Pole ko e karesia e pere ai. Ele se nga langa leta te ia no le le se nga o le mele o tula mai. Ia male a onga sa le fifi a. Le fifi a. E ala ka mai ki ngai ula vale ka mai ki ko la onga sa. Le fifi a sa. Kilo se o fifi a. Pole ase mea o le a fai e ka mai ki kilo kulo le o le fai au speak or fai saa fai mai ro le markala al fai se fai upo fa palangi ka o speak ia ka mai kikila e fa le ka mai kikia ai langa ka mai kikia ula var kilo ka mai kiki I longa lima kilo le sidim al o speak or fai saa le mga al fai au fai up
Angi o kikiro ka mai kiki ku fa pe nga lima kikiro ya fa mai da var kala ka mai kiki this muscle is bigger than this muscle ngor kula ngala le wa ye le va nga le kam kiki danga le na ku kusar ma kam kiki le kafe kolokal nga complainer kam kiki la ngot fa fia o fa no kam kiki o mangongi ke mongi mai ala ngot fa fia pamelo kam kiki tama si o mangongi ke mongi ala ngot fa fia fa mi tama olea na mo e fa pengai o na le le sunga fa fenga nga fa mai na le fa no kwa o na se na nga launga pa na se la fa mai nga follow e yona le ya a fa ya kwai le a ra sa on fa mai kala kam kiki vai mangongi ke mongi le nga follow le yona a no yona follow le alu no ye le kam kiki fa no kama alu ia fa ri ro fia poko yo la no kam kiki o la mangongi ke mongi kala fa fia pa mai lo fa fia de atari fa tai molo fa sa o mai wa pa wa me o la unga e le tau dia poina follow pena follow le yona pena follow yona de follow fa ta wol follow melani ai se de fia fa unga le mapu ia follow mapu ko e de mo manga dengan mau nunga na valinga no o se boni po se lapta inga se fai mo mota pesele to va ia fa o mai le tapu ma ver lo fa ngal malo le no pesele wa le fa funga mai na to we fia ile motunga afa fa le nga
To is fulumana iwa minute o Natale o le itu la iwa na te ufafonga mai si ufonga matangofie o le ola to ifuata ina i Samoa. Ia, lau fionga le tapa au faasina, maana ia le au faipesele na o matu nei. Ia, ai se i faawawia lau faamatalanga o le manongi. Manongi ia. Nei o le manongi. Mo meo le antikiliso. Iyo. Wata talo atu. Awa loa tangata. Wa manongi mai le manongi o te moni. Ia. Faawau la sa unoanga lau fionga le manongi te moni o le tatalo le antikiriso. Wa fako whalonga fo iale wa u ise mangongi whaapea. Fi o le pepelo. O de ia si se manongi o whaatasi le sili na o le pepelo. Matali e mena e whingataltus pa ia. O le whali ungo minino. Kuso le manongi leo te tāua. O tala pepelo. Wa amaka ngai loa lau kangakau lea dii. Le antichrist. Wa kakalo mai. Au mangongi ke mongi. No nga wai no fe ke mongi pepelo. Mako lia o akau kana mai se iku. O le pepelo. O le fia yus ka ka whakalangoa iku. Oi. O le mewa sawa ya. Ya, fa mengele iku. O fa mapopo mai pai, o mai mapai, o le fia lea. Se pepelo. O le ke mongi pepelo. Ele yas ke mongi kau kala sa. Al fia le ke mongi e alu kanga ka pepelo ai no na ki pepelo vai la oi la ku ke mongi loi o le vinga ngale le upu ngalo no vinga la so stangata e ta o le antikiriso ya for le antikiriso ka pe mo yesu la mapuloku e pe for le mena o ta wai for ma ko ku ai ngoti vai mes ma ko ai sa vadi mai malo ofu lo ye mu lo pai ia ni fa pe ka ke se kia ngalang ka ke se kia fo le on mele ko kong on me li lo langa na na fa ku nei ko ke le o kangaka so si ko ngai ngala me se fo va ngai le ie lang plu of pai ie lang luli of pai ko se le vinga la ka fa makalanga fa ma nama kangaka ai fa no ngo ku lo le manguir ka kalo o mangongi ke mong ya la fa inga fa lau sunga whawhenga ngā pia o mongon ke mongi kako. Wa kumu ka ke mongi le ngā ke mongi. A whai na wale ma whai, wale sisi me alo ke mongi. O kua sāle ali. Mena ngā le whako, o ngi me umani no o ngi ko ka mai se si pe whanga o le malia. O si wala whenga le kako ke whikuwha i ai le whiunga le tua. Amen. E waku a mai, kalie, a waku a mai. Nau ka whau kia, o e kau wika isi kemi pe a whailo mo ka upu. Wa kau sei we whailo mo ka upu. O ngā lai ke ka mo whaile ke mongi. E wes, a wes. O ke le whakura o ke mongi. A pe o kau vea mai a wa. Pe o le whauringa mai vai. E mongon ke mongi makala ko le whamea. Pe o lo whau nganga wa le le ka e we sei ai ai e nem fai no e baku raf baku nga a kumunga le la mai fo nge kumunga le a le nganga ya kia wa la pakai a kongo a nga le fa manga e o fi kongo se lo fa no long nga a fa no ko fa le manguia pi ka masala ki ki sa ur ka kalo le fa nga pe o ma o whanau nongo i lau kalo. I ka kaunga e ka kalo mo te whai keke. I whase ea lea kua. Lea kua e o ki whia whai manguia. Lea kua e o ke mga o le poko. A ara ka aonga le moe pai e. Lesi me whai. Ala mo maka kalo. Lea kua e i fua e a kula wakari. I poko mo lea ka mai. Lea kua e i fua e a kula wakari. A umon mea musu e Afrika miki da aonga. A kuli e le maingi mea nyanga whaakau menga. A le Afrika miki. Ko sa lope pelo lea kua. Sa silinga aongi ka kalo. Me langa ka or ke mongi wa ka kalo wa full of temen ka ngaka nge wa kumu ke mongi o upu wa kumu ke mongi anga mawhainga i fōringa vinga den whenga ni liu mai sa ka ngia fōringa i kumai fōringa ka ngaka ananga fōringa ka ngaka whete koe de pule sa ka a o le leo ka ngaka ma le loko ka ngaka me langa e whenkai de tua ku ka ngaka manong whaikaria ia ke leo loko sa ka ngi sa kangi a kome mena no ke mafau ko kele fu o ngisi fifi ngi me o fa makala sa kangi ni ai ni se me lenga me au ki fa vo ya sa kangi ai fa no ko mang sa kangi lo neighbors a me se ka kilo finga renga ne ya sa fa ngi pi o mangon ke mongi e o ni yas ya con a fa
Ya, ele fa pela la le ka ele se ke mo ele ngano sui le ambio sui kaukala sui kaukala among ngai ko fin kala ngisi ang ko la ku si ko fai kala le si ku ma fai kala si ku pe le vinga ngale fa mangal ka muli dia o mar ko sa le tua o ka kala me le ko so ngelu pa me ye fasi la fa so sa ya mo le atu fa malo mal fa taitele la wa fionga ta pa fa sina to le foa tai fo i male ta mo tunga afane yaso tel tonu lava fo i lo mai le ngai le tau famtatala ina ili ngā pū a ngelu pe ona ia moni la fo i le whaingo fie le whaingo fie lava mea umal mafuta mai o le nganga o le atua le ua mai ia ili ngā pū e fitu pe ona fia ngai ai mo le atua il wha malo mal whaftaitele la ua fionga tu sa i mal tali mana o le ta upu mo le fo il wha malo mal whaftai i le malo le atunu o e fia fia whalongolongo le motunga afa na se vaivainga o le motunga afa whaleanganga tu sai mai li ngā pua e fitua a ngelu mnei foi tusi ua uma o na whaita wina te tonu na o le vai aso fau ia o le whawhine ua tō whawhine ua ofu i le la o le so nganga na tatou tusi o le vai aso fau te tonu foi ia whai foi si ia e wha moe pēa i le nganga o le atua e wha mtala loto winga o ana fionga mana ia wafo i whafonga mai o le malo le atunu pe fo i ona e le tualava le tualalo ia whai fo i e te fia whaasoa mai e so manatu whaftai fo i a tai lato e na whawheloa i mai mafuta mai ia ma e winga i tatou motunga a whai le asa ma le asa o whatasi ono lima whafitu o tasilima o whatasi ono lima whafitu o tasilima no mera na tatou o onanga e te mala futa mai ai pe a fai e te fia whaasoa tatam ta upo e fai se me te fia maramala matili ai po sau whaupopo po sau tō ese ia e le tēna fo i le whaalongolongo ma le talia fo i le fia lava le Maota o Viiga e talia tō fōtuanga ia mātou tatsanga fo i au mai ia mo nei taimi i al whai unga nā al tātou wili ngā pū muli ia i pei ono tō whaafonga mai au tam whai ele a fionga tapa au whaasina ia ai moli atu la lo faanga lau fionga ia me fine ba no ngano te fa malu lu tuai ile pe ia maununga le fenga nga pa ia le tua ia me se lava ia fa le tamama tua le tus pa ia na to lotoi ia po le la to te lopia foi le tus pa ia mala sa le ile lotoi o le loto le finangalo pa ia le tua tonu non tus pa ia fa malu lo foi e foi singa ngana ua le tau tamali ia tantonu ia sa ese te whainga se whenei pokalame sa whailava se awala ia tātou te talie ai ia ai olo ia autou le matua olo ia autou fo ile to mai mana te mai e whapena o na manamla mati le tonu e kalesia pe ira le vingolo whamtalanga nganoa ia vifu ia nanga le whaafonga le mamalo le whenga le tua nei o te seusi le sila lava te lo temi nisi fio temi ia ta te tau tala lava i lungo le fia whamatala ta te fia i whamatala mea whale lotu la ua leo langa mai lo lai titi te le fia whamatala o te le leile anga nuu linga noa o te poto i whamatala tala le ATUNU'U me se tala le ATUNU'U na ua onga mai al wha Samoa pita iane e o lua lo fia tu spaia o te manatu ia maulunga lo fia whamatala tala tu spaia i lo whamatala o tala le ATUNU'U o tala le ATUNU'U o te tale ngia i tala le ATUNU'U o te whamatala tala sea mawhaina whaalonga o tupulanga o no sau lei titi mai o lo trim lava i o malama le anganu nea na matua mai e te lima na e sili atu la wanga nu i lau tu spaia le ala te fia whamatala tala ia o te langona e au ia pio langana te whatu e si atu whamalu atu i lau whionga tausala nis fio te me pa o papasa o tala e whai atu i lau whionga tausala o ngā vai moro te ata e a kili a ngā whai au kongse ki peo vai aku e whakau whaari i mai e a te whamalu atu le atu danga le anga le umarta POLOKALAME le lau vai atu le la e seu i whanua ia umarta POLOKALAME nei po e bato e lau wha marununga nei tu la malo whaftaitele ia taluai o le utaftalia i lunga ta POLOKALAME tal tonu le ale awhaina le whafunga mai le MAIMOA le ATUNU'U
Ia mai se fo i lau whaafongafonga mai tato le tio le tu PACR. Se lau tasi ma le iwa whaamo lau le tio whaafongafonga. Ia ai tasia e fo i atu lau whaamalulunga to le fo. Tu sai fo i ma le tato mata upo i te au to le fo o te whaamalosi ati oe. Tu sai ma le fionga pa i le atua. Pe lava ona o whaamalulu le malo le atunu e le aini ata tusi whaafaife au atu le fo. E te le onga lue mo le monisi. Na e tenga lue mo le atua. E taimi te tau wai le suafa o le atua. Ma kua i fia a ngelu le langi. Langa ngai ke ngā lue in me tau na ngā lue ai. Wai, ko whanongolongo ia oe oka. Ke le loa la vai i o kua ngange pe kai kusa mai mal tō whawha lea ngu ngai ai ke oe po sisi ya. Ai, i lau lai loa. O ke whawhekai e mawhai fo i ona e tala ina ngafa o le langi male le o loa fiu i le langi ia ma mea uma o lo ia o te fia mta o to le afo ke le ke apo e fai mai na la to fa matalanga pe ka ke ama ka ke no le ka ke lo au ngai ngisi le te au nei le atua ia na le poto o malava le au mai ta ma fa ia la tanga tai le fia fa longolongo ai vai si le ki o ki ia i la litio a ta ua ia la ka ke nga luluenga ia maua se ai mai le atua la ngai ko kiki o mai fo i le malanga maliu ia maleo tipo o afea a lea ka ke ngā lulue lava mo le atua malana ngā luenga tau lo na suafa ia le anga le lei ma le matautia ma le siri ese o mea na te whai ale mea la lea lau whionga tapa o whaasina a we te whapena to anga pe whai tau lau tusi wha umalta ngā luenga ia po le afo i se sila sanga pe a umalta tusi lea ia pe to e taliu ta mo nga afa pe masangiai ia pe ko e fai sesi me e se atu a wala va tau ina le malo le ATUNU'U fa fonga mai le tio e mesel mai mo mai lungo pe ngata fai langi pe se la le mo le tua ia lo fa anga mo ila to malava o e fia fa longa le motunga afa fa le nganga a fai foi wale tau lo fa fonga le motunga afa Samoa pa o le mea wo ia ile ata mai o POLOKALAME nei a le pe se le mo o tau uma. So 5 minute o na tale o le itu lai. E iwa mo le atu lo faanga ina ita mama tina mātitua. E o lo mafuta mai. Mo le atu fo ilo faanga mo ila tau uma o e o whiangai pia ngase o le tino. Anga le leile atua ma ia maua pia le soifua malo loina fua ia tine malo si mo o tau uma. Mo le atu lo faanga mo ila tau uma o lo MAIMOA mai lunga o penga ta whailangi. Tio, whaaftaitele le mafuta mai ma ilato uma o lo mafuta mai lunga o penga te whailangi le o maua ato to swafa. Lo fatele atu fo i lau talenga nau tō whati o tala semi ma le pia fo i le tausi i asia ma le nofua alo mafuta mai Perth. Se o uso fo i a Sawainaia Punipuao i a Masionali mafuta mai i au kilani New Zealand lo fatele atu mo o tō uma. Awa fo ina ingalo Samoa le la tō uma o e sa soifua mai i le afio anga leo sinamonga ia o le tau whasilesilanga lea pe ona tau aoina pe ona lawinatu le taimi o tuana i aso wha o le masina o me i le itu la sfuluma le lua i le auli o le awhaia i le tau fontanga ona o le fatala ula mai po tusina maua mai Samoa to e kalesia e whakasa
sina monga o no fuanga la fa ye to maftanga ile asofa ma sina o me o le se lau ma le lima Holy Drive i Dean Park i Blacktown o numero nei so ta iai o mo toto o kesene ai ono ile o fator fa tolu valulima fa o fator fa tolu valulima fa o fa pe foi fualau tupola saini ile o fatolulua fatolu o fitulima o fatolulua fatolu o fitulima emese foi talo fulu tino fiangainga ile numerali o fali malua lua ono iva lua valu o fali malua lua ono iva lua valu ia famanatu o te fo ia lato uma o e masani ia Naomi Wisa ia o lea ua e manu malo i le ticket e te malanga fuai i Samoa i le amata li masino uni so taimai tatou official numero natu ia pe a fai e tele ima waina lea fasisilanga ia mo i latou uma o e fieta na o fo ia top up lau telefoni luas fulutalanga i lunga e alu ai lo sua fai le sei ia tele loa lava lo manu malo mo le folo faanga mo sio tinale ya Mareta ya falava au de Kalesia St Mary's in Nganoa ya mawono na malosi le lotu nei le tinale o sio mato au lotu ya Mareta ya mele alfanga falatai ya malo fo ile mafuta mai fo ile malo le Jennifer Foundation ya lio voltifunga male tausiana atia male no fo alo liu ngatali to fa le taulangi ropati to le fo male tausi ya lo minga male no fo alo le aula male tausi onofia male afionga ya sula desi male no fo alo lo fatele atu mo oto uma taile fa pe vele fionga ya patele to via lui ya fa pe na lavana MAIMOA mai fo ia le tama fa nganga tapa mai tato POLOKALAME ya e Samoa lo watu fa pele le loto male nganga yo tato POLOKALAME na mone yaso fa fo i wa le tautamali i fo i se upu ua ngana iai atau au na LENEI yaso ia fale ia le fale o le atua lo finangalo e mangalo ai le au nanga le Maota Samoa o VIIGA o le atua ia manuia lava tiute mawhaiva o LENEI yaso whianga iai le malo le ATUNU'U to i fo i o le whanau ia o onga ia tauto o luaina pia ma le alofa o le atua maftanga tinama tamama i tono Maota malawa ia ia ile alofa o le atua mo o ta uma ia le mnatu tatou toi wheiloa i le avaiaso le itu lai ono le AFIAFI tatou POLOKALAME wha awau ai mo nei taimi wha soifua ia Samoa lo watu no pele.